Comment allez-vous ce soir ? E aha tō tātou huru i teie pō? Hein ? Bien ou très bien ? Maitaʻi, maitaʻi roa. Ou bien c'est l'apparence seulement ? ʻAore rā i roto noa i te hiʻoraʻa noa. Tandis que le cœur n'est pas bien. ʻĀreʻa rā i tō tātou ʻāʻau e ʻere te mea maitaʻi. Ah, on est solide là-dessus, nous, très souvent. Te tahi taime, mea ʻetaʻeta mau ā tātou i roto i te huru. Le moi a la capacité de se présenter bien devant la société. ʻOia hoʻi te maitaʻi ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻa mai i mua i te Notre moi, notre orgueil. ʻOia hoʻi terā vau, terā teʻoteʻo. Peut peinturer une belle image devant les gens. E nehenehe e pēnihia te tahi hōhoʻa maitaʻi roa i mua i te taʻata. Tandis que le cœur est loin de Dieu. ʻĀreʻa rā te ʻāʻau, hātea ʻē ia i te Atua. Est-ce que ça va avec vous ? Maitaʻi ānei tātou? Vraiment ? Ne dis rien, ne dis rien. Pensez un petit peu pour vous-même, est-ce que ça va ? ʻIa nehenehe tātou ʻia hiʻopoʻa maitaʻi nō tātou e aha tō tātou huru. Pierre avait dit ça, lui, hein, que ça va. ʻO Petero tei parau atoʻa ē, mea maitaʻi roa. Vous vous rappelez l'histoire de Pierre ? Ah, Jésus, si quelqu'un te touche, je vais le tuer. E tē parau ra Petero, ʻia tāpeʻa noa atu te tahi taʻata nō te hāmani ʻino iā ʻoe. Et le jour est arrivé, qu'est-ce qui s'est passé ? E te mahana i tae mai, e aha te ʻohipa i tupu? Lorsque quelqu'un voulait prendre Jésus, qu'est-ce qu'il a fait ? Te taʻata ʻo tē hinaʻaro e hāmani ʻino iā Ietu, e aha te ʻohipa? Lorsqu'on l'avait accusé qu'il était un disciple, qu'est-ce qu'il a fait ? ʻO tei faʻahapahia i niʻa iā Petero e pipi ʻoe nā Ietu. Ne dis pas que ça va quand ça ne va pas. ʻEiaha tātou e parau mea maitaʻi, mai te peu ʻaita tātou e maitaʻi. Non, dis, Seigneur, aide-moi. E parau ra tātou, e te Fatu, tauturu mai iāʻu. Aide-moi à bien s'examiner. ʻIa nehenehe au e hiʻopoʻa maitaʻi maitaʻi. Est-ce que vous êtes encore en feu ? E tei roto ānei tātou i terā pūai? Qu'en est-il de votre relation avec Jésus ? E aha te huru o tō tātou ʻatiraʻa i roto iā Ietu? Est-ce que vous avez vraiment cette relation qui brûle dans votre cœur ? Tē vai ānei rā terā ʻatiraʻa i roto i tō tātou ʻāʻau e ʻo Ietu? Vous pouvez être dans l'église sans avoir une relation avec Jésus, hein, attention. Nehenehe tātou i roto i te ʻētāretia mai te ʻore rā e fānaʻo i te tahi ʻatiraʻa i roto iā Ietu. Beaucoup de gens vont à l'église, mais ils n'ont pas cette relation du cœur à cœur avec Jésus. E rave rahi mau taʻata i roto i te ʻētāretia, ʻaita rā terā ʻatiraʻa ʻāʻau i roto i te Metia. Et c'est ça le christianisme. E terā te Teretitiano. Ce n'est pas que je suis à l'église tout le temps, E ʻere nō te mea e pauroa te mau mahana tei ʻō i te fare pureraʻa. Mais que mon cœur est en Christ. E tōʻu ʻāʻau i roto i te Metia. Que je l'aime. E ʻua here au iāna. Que je vis pour lui. E tē ora nei au nō Ietu. Que son cœur bat en mon cœur. ʻIa nehenehe te tūpaʻipaʻi o te māfatu o Ietu i roto atoʻa iāʻu. Que je suis enthousiasmé d'avoir cette relation intime avec lui. ʻIa nehenehe terā itoitoraʻa, ʻia nehenehe ʻia ʻitehia i roto i terā ʻatiraʻa. Ça, le christianisme. E terā te Teretitiano. Est-ce que ça va avec vous ce soir ? Mea maitaʻi ānei tātou i teie pō? Ah, c'est ça la question. Terā te uiraʻa. Est-ce que vous êtes vraiment en feu en Jésus à un tel point que vous êtes en train de partager ce feu aux autres ? Tē ʻama ānei terā auahi nō Ietu i roto iā tātou, tē hinaʻaro e ʻōpere nō te tahi atoʻa? L'amour du Christ nous presse. ʻOia hoʻi, nā te aroha, nā te here o Ietu e tūraʻi iā tātou. Si vraiment le Christ est au fond de votre cœur, Mai te peu tei roto Ietu i te hōhonuraʻa o tō tātou ʻāʻau. Les gens vont savoir. E ʻite ia te taʻata i te reira. Parce qu'on ne peut pas se retenir, hein. Nō te mea ʻaita tātou e nehenehe e tāpeʻa iā tātou. Vous savez, lorsque je suis, peut-être vous avez déjà entendu, il y a quelqu'un qui est en train de raconter toutes mes histoires ici. E ʻua faʻaroʻo paha ʻoutou tē vai ra te taʻata e parau nei te parau nōʻu i ʻō nei. Le moment où je m'en vais dans un pays, elle envoie un texto. E te taime e haere mai au i te tahi fenua, e ʻāfaʻihia te tahi mau parau faʻaʻiteraʻa. Mais c'est un bon texto. Terā rā, hōʻē ia parau maitaʻi. Prie pour Pasteur Jean-Noël. E ʻia pure nō te ʻorometua Jean-Noël. Il est en Afrique. E i ʻĀfirita ʻoia. J'étais en Afrique ces quelques semaines de cela, hein. E i ʻĀfirita na vau ā tau hepetoma i teie nei. J'étais parti en Afrique afin d'aller enseigner aux jeunes comment prêcher. ʻUa haere au i ʻĀfirita nō te haʻapiʻiraʻa i te feiā ʻāpī, nā hea e poro i te ʻevaneria. C'était un moment extraordinaire. Hōʻē ia taime faufaʻa roa. Extraordinaire. Faufaʻa rahi roa. Parce qu'il y avait parmi de ces jeunes qui allaient prêcher tous les soirs. Nō te mea tē vai ra teie mau feiā ʻāpī e poro rātou i te mau pō atoʻa. Il y avait parmi eux qui ne connaissaient même pas Dieu. Tē vai ra i roto ia rātou, ʻaita rātou i mātau i te Atua. Et pourtant, ils sont en train d'aller prêcher la parole de Dieu. E inaha teie rātou e poro nei i te ʻevaneria. Comment partager Dieu à quelqu'un, comment partager quelqu'un que tu ne connais pas ? Nā hea tātou e nehenehe e faʻaʻite te tahi parau nō te hōʻē taʻata, mai te ʻore tātou e mātau iāna? Comment prêcher sur quelqu'un que tu n'as même pas une relation avec lui ? Nā hea tātou e poro i te hōʻē taʻata, ʻaita terā ʻatiraʻa i roto iāna? Mon fardeau, donc, c'était d'amener ces jeunes à connaître ce Jésus. E te tūtō e vai ra i niʻa iho iāʻu, te tūraʻiraʻa ia te mau feiā ʻāpī ʻia mātau, à rencontrer ce Jésus ʻia fāriʻi i terā Ietu. Par la foi, nā roto i te faʻaroʻo, à travers sa parole. Nā roto i tāna parau. Chaque matin, c'était ça mon devoir. Pauroa te mau poʻipoʻi, terā tāʻu tuhaʻa. Et il y avait ceux qui avaient des problèmes dans leur vie. E tē vai ra rātou e fifi i roto i tō rātou oraraʻa. Des faiblesses. Tē vai ra tō rātou mau paruparu. Mais c'est incroyable de voir ces jeunes à la fin du jour. E ʻitehia te māereraʻa i te hopeʻaraʻa o te mahana i te mau feiā ʻāpī. Ils sortent de l'Australie, ces jeunes-là. Ils vivent en Australie. E tē ora rātou i Auteraria. Incroyable, Pasteur Paul, de voir ces jeunes à la fin du jour qui pleuraient, qui donnaient leur vie à Jésus. Māere rahi ʻia ʻite i te mau feiā ʻāpī i roto i te hopeʻaraʻa o te mahana, tē taʻi ra rātou. Renoncer à leurs péchés. ʻOia hoʻi te faʻaruʻeraʻa i tā rātou mau hara. Et ça se voyait le soir lorsqu'ils prêchaient. E ʻitehia te reira i te taime pō ʻia poro rātou i te ʻevaneria. C'est une chose de prêcher juste à travers vos dons et vos talents. E hōʻē ʻohipa e poro i te ʻevaneria nā roto i te mau tāreni e fatuhia ra tātou. C'est une autre chose de prêcher à travers l'onction du Saint-Esprit. Mea taʻa ʻē rahi rā i roto i te niniʻiraʻa mai o te Vārua Maitaʻi. Amen. Et c'est ça ce qui se passait avec ces jeunes. E terā te ʻohipa e ʻitehia i roto i te mau feiā ʻāpī. Le plus qu'ils se donnaient à Jésus, Rahi rātou e hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō Ietu. Le plus qu'ils se consacraient à Dieu, Tō rātou faʻafaufaʻaraʻa i tō rātou taime i te Atua. Le Saint-Esprit leur servait, E reira te Vārua Maitaʻi e faʻaʻohipa ia rātou. L'utiliser. Faʻaʻohipa ia rātou. La main, la bouche, le cœur et tout afin de communiquer l'évangile. Te mau mero atoʻa, te tino, ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaʻite i te ʻevaneria. Moi-même, j'ai pleuré lorsque je voyais le travail du Saint-Esprit dans les cœurs de ces jeunes. ʻO vau tei ʻoto i te ʻiteraʻa i te Vārua Maitaʻi i te ʻohipa ra i roto i te mau feiā ʻāpī. Et aujourd'hui, ils sont en feu en Australie, ils sont en train de continuer à prêcher. E teie mahana tei roto rātou i te ʻanaʻanatae nō te faʻaʻiteraʻa i te parau i Auteraria. Mais vous savez, ce n'était pas ça vraiment qui m'enthousiasmait le plus. E ʻere rā nā te reira e faʻaʻoaʻoa rahi iāʻu. S'il vous plaît, excuse-moi de mon français, hein. Faʻaʻore mai ʻoe nō ʻoutou, nō tāʻu farāni, reo farāni. C'est un peu français, François. OK ? Mais vous allez comprendre quand même. Terā rā e māramarama hoʻi tātou. Ce qui m'enthousiasmait, c'est ça qu'on dit ? Ce qui me rendait excité, on ne dit pas ça, non ? Enthousiasmé, enthousiasmé. Te mea e faʻaitoito mai iāʻu. Un jour, j'ai dit ça excité, quelqu'un m'a dit, ne dis jamais ça. Hōʻē mahana ʻua parau mai te taʻata, ʻeiaha te reira, ʻeiaha e parau te reira. En anglais, on dit excited. Nā roto i te reo Marite terā e parau ʻanaʻanatae rahi. Ce qui me rendait en feu dans ce voyage en Afrique, Te mea e hōroʻa mai ra i te ʻanaʻanatae i roto iāʻu i roto i terā tere i Āfirika. C'est parce que j'allais aux Seychelles, mon pays. Nō te mea e tere atoʻa vau i Seychelles, te fenua i fānauhia au. 5 heures, 5 heures de voyage juste de Sud-Afrique à E 5 hora noa ʻia tere nā niʻa i te manureva mai Āfirita, haere atu i Seychelles. J'étais enthousiasmé. E tē vai ra terā itoito. Vous savez pourquoi ? ʻUa ʻite ʻoutou nō te aha ? Pas parce que j'allais voir mes parents, Dieu soit loué, je voulais voir tellement mes parents. ʻEiaha nō te mea e fārerei vau i tōʻu metua, haʻamāuruuruhia rā te Atua, tē vai ra terā hiaʻai. C'est dur pour moi et mon épouse parce qu'on vit loin de nos parents. Nō te mea hoʻi e vau e tōʻu hoa here, mea ātea tō mātou faʻaea e tō mātou mau metua. C'est dur surtout pour eux. E nō rātou, nō te mau metua hoʻi. Parce que tous nos trois, mes deux frères et moi, nous sommes tous dans le Pacifique. Nō reira, pauroa mātou i roto i te ʻutuāfare, ʻua taʻa ʻē mātou i te hōʻē metua. Donc, j'étais vraiment enthousiasmé d'aller leur voir. Nō reira, tē vai ra terā itoito ʻanaʻanatae. Mais il y avait une autre chose pour laquelle j'étais tellement enthousiasmé. Tē vai ra rā te tahi ʻohipa i itoito roa ai au, ʻanaʻanatae roa ai. Je vais mettre sur l'écran une photo. Teie te tahi hōhoʻa. Est-ce que vous pouvez éteindre cette lumière-là pour quelques moments, s'il vous plaît ? Voilà, celui-là. Non ? Ça reste encore un. Ça peut pas ? OK, voilà, thank you. Est-ce que vous voyez cette image-là ? E ʻite mai ra tātou i teie hōhoʻa. Mais ça, c'est moi, ça. Teie, ʻo vau teie pirioro ʻuteʻute. Tellement beau, comme vous voyez là, hein ? Beau comme un corbeau, quelqu'un me dit. Mais vous savez quoi, mes chers bien-aimés ? ʻUa ʻite ʻoutou, te mau hoa here. C'étaient mes amis très proches. Terā tōʻu mau hoa fātata roa. Avant que j'avais rencontré Jésus, on allait balader, on a fait toutes sortes de trucs. Nā mua vau e fārerei iā Ietu, e rave rahi mau ʻohipa o tā mātou i rave. Même dans le monde du péché. E roto atoʻa i teie nei ao hara. Mais vous savez, lorsque j'avais rencontré Jésus, Tōʻu rā e fārereiraʻa iā Ietu. Quelque chose était changé dans ma vie. ʻUa tupu te tahi tauiraʻa i roto i tōʻu oraraʻa. J'avais un fardeau pour tous ces trois-là. Tē vai ra terā tuto i niʻa iho iāʻu nō teie mau hoa tōʻu. Lui, son nom, c'est Wills. Wills. Alain. Alain. Et lui, c'est Vincent. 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 Et j'ai prié pour le salut de ces trois personnes. E ʻua pure au i te parau nō te ora nō rātou. Parce que j'ai fait des bêtises étant qu'adventiste. Nō te mea ʻua rave au i te tahi mau ʻohipa tano ʻore, i niʻa iho i tōʻu tiʻaraʻa ʻĀtivenite i te mahana i tua. Et j'étais pierre d'achoppement pour ces trois. ʻUa riro au e ʻōfaʻi faʻatureriraʻa nō rātou. Car j'allais à l'église. E ʻua haere noa vau i te pureraʻa. J'étais même actif au sein de l'église. ʻUa itoito atoʻa i roto i te ʻĒtārētia. Tandis que mon cœur était loin de Dieu. ʻAreʻa rā tōʻu ʻāʻau ātea ʻē ia i te Atua. Et finalement, après ce que j'ai rencontré Jésus, j'ai confessé toutes mes bêtises. Tōʻu fārerei maitaʻi ia Ietu, ʻua fāʻi au i tāʻu mau hara. Mais la confession, ça ne suffisait pas. Fāʻiraʻa hara, ʻaita te reira e navaʻi. J'étais responsable vis-à-vis de ces trois et les autres amis encore. Nō te mea ʻo vau te tumu, rātou e ora i roto i te hara e te tahi mau hoa. Afin de s'humilier devant eux, de leur demander pardon là où je les ai blessés. ʻIa nehenehe au ʻia faʻahaʻehaʻa i mua ia rātou nō te faʻaʻoreraʻa mai ia rātou i tāʻu hara. Ainsi bien de donner des mauvais exemples. E te hōroʻaraʻa i te tahi hiʻoraʻa ʻino. J'ai demandé pardon. ʻUa tātarahapa au ʻia faʻaʻore mai i tāʻu hara. Mais ça ne suffisait pas. ʻAita rā te reira i navaʻi. J'avais un fardeau afin qu'eux aussi puissent rencontrer ce Jésus que j'avais rencontré. Tē vai atoʻa ra terā tūtō i niʻa iho iāʻu ʻia nehenehe rātou ʻia fārerei terā Ietu ʻo tāʻu na i fārerei. J'ai prié, on a prié, moi et mon épouse. ʻUa pure tōʻu hoa e vau iho nei. Finalement, l'année dernière, E faʻahiahia roa i te matahiti. Je suis allé aux Seychelles. ʻUa haere au i Seychelles. Et je me suis dit, je dois aller rencontrer toutes mes potes. E tē nā ʻō ra vau e haere au e fārerei i tōʻu mau hoa. D'ailleurs, pour vous dire franchement, chaque fois lorsque je m'en vais aux Seychelles, I te mau taime e haere au i tōʻu fenua. J'ai ce fardeau. Tē vai ra terā tūtō. Et je passe un bon bout de temps dans mes vacances pour aller voir ces amis. E i roto i te tau faʻafaʻaearaʻa e rave vau te rahiraʻa o tōʻu taime, te fārereiraʻa i te mau hoa. Je vais vous montrer certaines photos. Faʻaʻite atu ai ʻoutou i te tahi mau hōhoʻa. Et finalement, j'avais rencontré plusieurs, mais lui, finalement, il avait décidé de venir m'écouter. E hōʻē i roto ia rātou, ʻua faʻaoti ʻoia e haere mai e faʻaroʻo i te parau a te Atua. Je dois vous dire, celui-là, il a déjà donné son cœur à Jésus. E nehenehe au e parau, te tahi ra, ʻua hōroʻa ʻoia i tōna ʻāʻau nō Ietu. Après ce qu'il a donné son cœur à Jésus, c'était mon frère. I tōna hōroʻaraʻa i tōna ʻāʻau nō Ietu, ʻua riro te reira e hoa pāpū nōʻu. Mais il y avait encore ces deux-là qui étaient difficiles. E nā terā e piti hoa, mea ʻetaʻeta mau. Le plaisir du monde. ʻOia hoʻi tāna te here o teie nei ao. Finalement, Alain avait décidé de venir m'écouter. E ʻo Alain, ʻua faʻaoti ʻōna e haere mai e faʻaroʻo i tāʻu parau. Lorsque je l'avais vu venir, j'étais choqué, touché. E tōna haereraʻa mai, ʻite au ʻua putapū roa tōʻu ʻāʻau. Je suis allé vers lui, je l'ai embrassé après le sermon. ʻUa haere au i iāna, ʻua hoʻihoʻi vau iāna. Il a pleuré. E ʻua taʻi. Il m'a dit, je viens encore. E tē parau mai ra ʻoia, e haere ā mai au. Il est revenu le meeting ensuite. E ʻua hoʻi faʻahou mai i muri mai. Pleurait lorsque je prêchais. E tē taʻi ra vau ʻia ʻite iāna. Mais puis je suis parti, hein. E ʻua haere au. Je lui dis, Alain, je vais continuer à prier pour toi. E tē parau ra vau iāna, Alain, tāmau noa te pure iā ʻoe, nō ʻoe, haere mai i te pureraʻa. Viens à l'église. Dieu a un plan pour toi. Tē vai ra te hōʻē faʻanahoraʻa nā tā te Atua nā ʻoe. Cette année, j'ai reçu un mail. E ʻua fānaʻo vau i te tahi parau i hāponohia mai. Enfin, c'était un texto de Messenger, de Facebook, ce Messenger-là. Faʻataehia mai te tahi parau i roto iā Messenger. Et finalement, Alain me dit, Jean-Noël, tu vas pas croire. E tē parau ra Alain, Jean-Noël, ʻeita paha ʻoe e tiʻaturi. J'ai un trou vide au fond de mon cœur, j'ai besoin de Jésus dans ma vie. Tē vai ra terā ʻere i roto i tōʻu ʻāʻau, tē hiaʻai nei au iā Ietu Metia. J'ai pleuré littéralement. E ʻua taʻi au. Au lieu d'écrire, je lui ai téléphoné. ʻAita vau i pāpaʻi, ʻua niuniu roa rā vau iāna. Je dis, Alain, j'ai prié pour toi. E tē parau ra Alain, ʻua pure au nō ʻoe. Il me dit, qu'est-ce que je dois faire ? E aha te ʻohipa tāʻu e rave? Je dis, tu laisses Jésus rentrer. Vaiiho iā Ietu ʻia tomo i roto i tō ʻoe ʻāʻau. Ça, c'est lui, ça encore, hein. On était vraiment proches avant, hein. ʻO ʻōna ia teie tā tātou e ʻite nei. Et finalement, après ce que je lui ai parlé au téléphone, E muri noa mai tō māua paraparauraʻa i roto i te niuniu. Et j'avais appris de la part de mon union que j'allais en Afrique. E ʻua faʻaroʻo vau nō roto mai te union e haere au i ʻĀfirita. Dans mon cœur, je dis, ah, I roto i tōʻu ʻāʻau tē parau ra vau. Alain, gare à toi. Je viens. Alain, faʻaineine mai iā ʻoe, tē haere atu nei au. Et finalement, lorsque j'ai posé mes pieds aux Seychelles, I tōʻu taeraʻa i Seychelles. Tout de suite, j'ai rentré en contact avec lui. E ʻua niuniu vau iāna. On a passé les meilleurs moments ensemble. E ʻua hōroʻa māua i te hōʻē taime faufaʻa roa i roto i tō māua oraraʻa i terā taime. Il est venu m'écouter à l'église. E ʻua haere mai i roto i te ʻĒtārētia. Je suis allé avec lui, sorti avec lui et sa copine. E ʻua haere au nā muri iāna e tōna hoa here. Et là, c'est moi qui étais en train de leur donner une étude biblique. Nāʻu e hōroʻa ra i te haʻapiʻiraʻa Pīpīria iā rāua. Est-ce qu'on peut dire amen ? Amen. J'ai pleuré, il a pleuré lui-même. ʻUa taʻi au, ʻua taʻi atoʻa ʻoia. C'était un des plus grands moments de ma vie. Hōʻē teie faʻanahoraʻa rahi roa i roto i te parau o tōʻu oraraʻa. Que mon frère qui était perdu, il est retrouvé. ʻOia hoʻi tōʻu taeaʻe ʻo tei moʻe na, e ʻua ʻite faʻahouhia. Alain va se faire baptiser au mois de septembre, qui est ce mois-ci. E teie ʻāvaʻe e pāpetitohia Alain. Je dois vous dire, mes frères et mes sœurs, Nehenehe au e parau iā ʻoutou, te mau hoa here. Alain n'était pas seulement mon fardeau. E ʻere noa Alain te tahi noa ia taʻata e tē amo nei au i te tūtō. Si vous regardez par exemple à l'arrière, ʻIa ʻite ʻoutou i terā taʻata i muri i te hōhoʻa. Joël, c'était quelqu'un qui était au sein de l'église. Joël, hōʻē ïa taʻata ʻo tē ora na i roto i te ʻĒtārētia. Mais Joël avait quitté l'église. ʻUa faʻaruʻe rā ʻoia i te ʻĒtārētia. Perdu dans le monde. ʻUa moʻe ʻoia i roto i teie nei ao. J'ai eu la chance d'aller le visiter. E fānaʻo rā tōʻu i te fārereiraʻa iāna. Et mon épouse me téléphonait. E tē niuniu mai ra tōʻu hoa iāʻu. Chérie, j'espère que tu dors, tu te reposes. Tōʻu hoa here, pēneiaʻe, tē tiʻaturi nei au tē faʻaea ra ʻoe, tē taʻoto ra ʻoe. Je dis, oui, ne t'en fais pas, ma chérie. E tē parau ra vau, ʻeiaha ʻoe e haʻapeʻapeʻa mai. Et dans mon cœur, je dis, je vais me reposer au ciel lorsque Jésus revient. E tē parau ra vau i roto i tōʻu ʻāʻau, i te pātireia vau e faʻaea. Comment est-ce que je peux laisser mes amis qui sont perdus là-bas, tandis que moi, je me réjouis en Jésus et sa parole ? Nā hea vau e vaiiho ai tōʻu mau taeaʻe i moʻe na i roto i te hara, ʻāreʻa vau tē ʻoaʻoa ra vau i roto i te parau a te Atua. Mes frères et mes sœurs, qu'en est-il de nous tous qui sommes là ? Mau taeaʻe, mau tuahine, e aha ïa te parau nō tātou? Est-ce que l'amour du Christ est au fond de notre cœur ? I roto ānei te here o Ietu Metia i tō tātou ʻāʻau? Vous voyez cet homme qui est là ? Tē ʻite ra tātou i teie taʻata i mua ia tātou. Lorsque j'avais rencontré Jésus, i tōʻu fārereiraʻa ia Ietu. Il était un homme perdu. Hōʻē teie taʻata ʻo tei moʻe na. Et tant qu'un laïc, Dieu m'a servi. I roto i te tiʻaraʻa raita, ʻua faʻaʻohipa te Atua iāʻu. Et aujourd'hui, il complète sa maîtrise en théologie. I teie mahana tē rave ra ʻōna i te hōʻē parau tūʻite teitei, i roto i te parau nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. C'est incroyable parce que non pas seulement j'ai eu la chance d'aller visiter Joël, Māere mau, ʻeiaha nō te mea tē vai ra te fānaʻo te haereraʻa e fārerei ia Joël. Mais si tu nous vois là, on est en train de chanter parce que c'était mon groupe auparavant, on avait l'habitude de chanter ensemble. ʻIa ʻite maitaʻi ʻoutou i teie, terā te mau taʻata e hīmene ra iāʻu, nā muri iāʻu i terā mau tau. Lui, c'est Steve, celui-là qui est théologien maintenant. Steve, taʻata tē tuatāpapa i te parau a te Atua. Voilà Joël qui était le main voice dans notre groupe. Joël. Et voilà Arnold, c'était un autre encore. E tē vai ra Arnold. Arnold, c'était un athée. E Arnold, taʻata teie tei ʻore e tiʻaturi i te Atua. Scientifique, très intelligent. I roto i te tuatāpaparaʻa o te ʻihi māramarama. Il a fait son doctorat en Oxford University en Angleterre. E ʻua haere ʻoia i roto i te tahi fare haʻapiʻiraʻa teitei. Très brillant. Je peux pas servir ses chaussures. E te vau nei, e fā, On a fait la science ensemble, mais il m'a dépassé tellement. E ʻua rave māua i te haʻapiʻiraʻa nō te ʻihi, ʻua nuʻu rā ʻoia i mua. Mais cet homme qui croyait pas en Dieu, Dieu soit loué, lorsque j'étais un laïc, Dieu m'a servi de l'amener à Jésus. I te taime vau ʻua raita ai, ʻua faʻaʻohipa te Atua iāʻu nō te arataʻiraʻa i te taʻata ia Ietu. D'après vous, pourquoi est-ce que j'ai fait tout cela ? Nō te aha vau i rave ai i teie mau mea? Est-ce que quelqu'un était en train de me payer pour faire cela ? Nō te mea tē ʻaufauhia ra vau nō teie tāpura ʻohipa? L'amour du Christ nous presse. Nā te here o te Atua e tūraʻi ra ia tātou. Il y a quelque chose en Christ. Tē vai ra te hōʻē ʻohipa i roto i te Metia. Extraordinaire. Faʻahiahia mau. Qu'on ne peut pas trouver dehors, là. ʻEita tātou e nehenehe e ʻite i rāpae. On ne peut pas trouver dans l'argent. ʻEita atoʻa tātou e ʻite i roto i te moni. On ne peut pas le trouver dans le sexe. E tae noa atu i roto i te parau nō te Dans la drogue. Ora i roto i te On ne peut pas trouver l'amour de Dieu dans toutes ces choses que le monde peut nous offrir. ʻEita tātou e nehenehe e ʻite i te Atua i roto i te mau mea tā teie nei ao e hōroʻa nei nō tātou. Et lorsqu'on goûte ce Dieu, ʻOia, ʻia faʻaroʻo anaʻe tātou i terā Atua. Lorsque ce Jésus devient réel, ʻIa riro anaʻe Ietu ei oraraʻa nōʻu. Cet amour nous pousse Nā terā here e tūraʻi ia tātou. À l'aimer tout d'abord, Nō te here nā mua roa i te Atua. À aimer sa parole, Te hereraʻa i tāna parau. Et à aimer à prier, à parler à lui. E te hereraʻa i roto i te paraparauraʻa, i te pureraʻa i te Atua. Mais ainsi bien aimer nos prochains. E ʻia nehenehe atoʻa tātou e here i tō tātou mau taʻata tupu. Je ne sais pas si vous voyez cet homme-là. E ʻite ra ʻoutou i teie taʻata i ʻō nei. Mais on était perdus ensemble. Là, voilà, on est là, on est en train de faire pause. ʻUa moʻe na māua. L'orgueil, j'étais perdu là, hein. Tei roto i terā taime, ʻaita vau i roto i te ʻĒtārētia. Alors là, on était en train de faire des petits trucs et puis on allait faire des choses graves après ça. E haere ra māua e rave i te tahi mau ʻohipa ʻiʻino. Mais Dieu soit loué. Haʻamaitaʻihia rā te Atua. Il y a une puissance dans le sang de Jésus qui lave, Tē vai ra terā mana i roto i te toto o Ietu, tē tāmā haʻamoʻa ia tātou. Qui change le cœur. Tē taui i tō tātou ʻāʻau. Et finalement, mon copain aujourd'hui, il est en Jésus, le premier ancien de l'église. E teie mahana ʻua riro ʻoia ei tīaʻi mātāmua nō te ʻĒtārētia. Arnold est responsable de la jeunesse au niveau de la mission. E ʻua riro Arnold ei tiʻa faʻatere o te feiā ʻāpī i roto i te mission. Est-ce que c'est tout ? Te reira noa ānei? L'année dernière, lorsque j'étais aux Seychelles, Teie matahiti i maʻiri i vau i Seychelles. On a eu la chance d'aller sur une île. E fānaʻo tōʻu i te haereraʻa i roto i te tahi, niʻa i te tahi motu. Belle île. Te tahi motu nehenehe roa. C'est comme Bora Bora. Ia Bora Bora. Ah. Vous pensez que c'était seulement Bora qui est joli. Manaʻo ʻoutou Bora Bora noa mea nehenehe? Non, non, il faut voyager. ʻAita, e au ia tātou ʻia tere haere. Ouais, l'année prochaine, je vais aller aux Seychelles. S'il y a ceux qui veulent venir avec moi, il faut venir me voir. Te matahiti i muri nei, haere aux Seychelles, mai te peu tē vai ra ʻoutou e hinaʻaro haere mai, haere mai. Et mon épouse était tellement enthousiasmée qu'on allait sur Praslin, l'île de Praslin. E tē vai ra terā ʻanaʻanatae tōʻu hoa nō te haereraʻa ia mātou i niʻa i teie motu. Lorsque je suis arrivé à l'île de Praslin, pasteur, je pouvais pas dormir. E tōʻu taeraʻa i niʻa i teie fenua, ʻaita vau i nehenehe e taʻoto. J'avais quatre de mes collègues que vous voyez ici. E maha tōʻu mau hoa ʻo tā ʻoutou e ʻite ra i ʻō nei. Ça, c'est moi. Ā, ʻo vau tā ʻoutou e ʻite ra i ʻō nei. Je suis un petit peu noir là, ici, hein. Ouais. Mais c'est pas grave. Devant Jésus, je suis blanc. Ouais. Et voilà, ça, ce sont mes amis de l'école. E teie tōʻu mau hoa, mātou e haere tāpiri ra. Je pouvais pas dormir. ʻAita vau i nehenehe e taʻoto. Et finalement, lorsque madame me cherchait, j'étais déjà parti. E tōʻu hoa here paʻemiraʻa iāʻu, ʻua moʻe aʻena vau. J'ai prié, j'ai dit, Seigneur, je ne sais pas où je vais leur trouver, s'il te plaît, permets que je trouve les quatre, il n'y avait que trois ici. ʻUa pure au i te Atua, i te aniraʻa e nehenehe ʻoe te Atua, faʻafārerei iāʻu i te mau hoa. Et je vous dis, j'ai rencontré cinq au lieu que quatre. E ʻua fārerei iāʻu e pae, ʻaita rā e maha, e pae rā. Car finalement, il y avait un sur l'île majeure qui est allé sur cette île pour habiter. E tē vai ra hōʻē i niʻa i te motu rahi ʻo tē haere i niʻa i te motu nei. Celui-là, j'ai pleuré lorsque je l'ai vu. E teie tā ʻoutou e ʻite ra, ʻua taʻi au i tōʻu ʻiteraʻa iāna. Je suis allé dans les quatre de roches pour aller le trouver, celui-là. ʻUa haere au nā roto i te tahi mau vāhi nō te ʻimiraʻa iāna. L'année dernière, ça. Te matahiti i maʻiri aʻe nei. Parce qu'il plantait la drogue. Nō te mea hoʻi e tanu ʻōna i te tahi mau ʻāvaʻe. Problème grave aux Seychelles présentement, la drogue, c'est grave. E, mea fifi mau ā. Mais ce qui est plus terrible, il avait un cheveu long comme ça. 27 ans, il n'a pas coupé ses cheveux, celui-là. E 27 matahiti ʻaita ʻoia e tāpū i tōna rouru, mea roa mau. Je cherchais la photo pour vous montrer, mais j'ai pas trouvé. ʻUa ʻimi au i te tahi hōhoʻa, ʻaita rā i ʻitehia iāʻu. J'ai pleuré avec lui. ʻUa taʻi au e ʻōna. Je lui ai dit, Savigné, Savigné, Dieu a un plan pour toi. Tē vai ra te tahi ʻōpuaraʻa tā te Atua nāʻu. ʻO ʻōna rā ʻaita ʻōna e māramarama. Mais je lui ai dit, écoute, je vais prier pour toi. Est-ce que tu peux me donner la permission ? E parau roa iāna, fāriʻi ʻoe e pure au nō. Je priais pour lui. E ʻua pure au nōna. Cet homme était en train de pleurer. E tē taʻi ra ʻoia. Le soir, j'étais en train de prêcher dans une église sur l'île. E te hōʻē pō tē parau ra vau i te ʻevaneria i roto i te motu. Et il est venu m'écouter. E ʻua haere mai ʻoia e faʻaroʻo i te parau. Il a sauté tous les caps, tous les roches, il est venu. E ʻua haere mai ʻōna terā mau vāhi, terā vāhi tāna e ora ra nō te haere mai e faʻaroʻo. Ça m'a touché énormément. E ʻua putapū tōʻu ʻāʻau. Mes frères et mes sœurs, c'est pas ça seulement. E ʻere te reira anaʻe. D'ailleurs, je suis allé voir eux tous. Lui, il est d'accord maintenant pour étudier la parole. E teie tā ʻoutou e ʻite ra, ʻua fāriʻi ʻōna nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. Mais je ne sais pas comment faire parce qu'il n'y a pas de téléphone, il n'y a rien, lui. Nō te mea rā, ʻaita niuniu i ʻō. J'ai un fardeau pour ces personnes-là. Tē vai ra te tahi tuto nō teie mau taʻata i niʻa iho iāʻu. Ça, lorsque j'étais au collège. I te mea au i roto i haere noa i te haʻapiʻiraʻa. J'ai un fardeau, je pleure pour eux. E tē vai ra te ʻoto tōʻu nō rātou. Chaque fois lorsque je m'en vais aux Seychelles, je dois aller leur voir. Nō te mea atoʻa vau e haere i Seychelles, e haere au e fārerei iā rātou. Bonne nouvelle, c'est qu'il y a plusieurs maintenant qui connaissent Jésus, qui ont donné leur cœur à Jésus. Te vāhi ʻoaʻoa, e rave rahi rātou tē mātau iā Ietu i teie mahana. Lui, il a donné son cœur à Jésus. Teie tā tātou e ʻite ra tē hōroʻa i tōna ʻāʻau. Celui-là a donné, Arnold. E ʻoia atoʻa teie. Celui-là aussi, il est devenu pasteur de l'église. E teie tā tātou e ʻite ra, président de la mission, d'ailleurs. E ʻua fārerei i te ʻorometua o tō tātou peretiteni iāna. Lorsque j'avais donné mon cœur à Jésus, je les ai invités à la maison. Tōʻu hōroʻaraʻa tōʻu ʻāʻau nō Ietu, ʻua tītau manihini au iā rātou e haere mai i tōʻu ʻutuāfare. Voilà la photo avant que j'étais converti. Terā tōʻu nā mua vau i riro mai e tamariʻi nā te Atua. Ça, c'est moi, et voilà le président de la mission aujourd'hui. Wow. Mais il y avait un qui m'a touché énormément. Tē vai ra rā hōʻē i roto iā rātou tei haʻaputapū iāʻu. Lui, j'avais un rêve sur lui. E, ʻua moemoeā vau iāna. Jacqueline Ballette. Jacqueline Ballette. Terā ia tā tātou e faʻaroʻo ra i tōna iʻoa. Cette année, lorsque je suis allé, Teie matahiti i tōʻu haereraʻa. Il était dans mon collège. E hōʻē ā tā māua fare haʻapiʻiraʻa. Et finalement, je sentais que je devrais aller le voir. E tē vai ra terā manaʻo e tūraʻi ra iāʻu haere fārerei iāna. J'avais pas de numéro, j'avais rien du tout. ʻAita tāʻu e nūmera ia nōna, nāna. Mais Dieu est extraordinaire. Terā rā e Atua faufaʻa, faʻahiahia mau ā tō tātou. Finalement, pour couper l'histoire courte, j'étais dans une police station. Ouais, voilà, station de police. Tei roto rā vau i roto i te tahi fare ʻoire, fare mūtoʻi. Et ils sont en train de me demander, qu'est-ce qui se passe ? Pourquoi tu dois voir cet homme ? E tē parau mai ra ʻoia, e aha nō te aha ʻoe e haere fārerei i te taʻata? Je dis, je viens de la part de quelqu'un qui est grand, qui veut que je le parle. Tē haere mai ra vau i roto i te hōʻē taʻata rahi nō te paraparauraʻa iāna, tītauhia. Mais qui, c'est qui, président? ʻO vai te reira taʻata, te peretiteni? Non, je dis, c'est un roi. ʻAita, tē parau ra vau, hōʻē ariʻi. Un roi qui veut le parler. Hōʻē ariʻi tē hinaʻaro ra e paraparau iāna. J'ai besoin. E tē vai ra terā hiaʻai. Ah, on n'a pas le droit de donner les noms et les ça. E teie nei, nehenehe e hōroʻa noa te mau parau nō te taʻata. Je dis, je dois le parler, je viens de la part d'un roi et je suis un prince. E tē parau ra vau, hinaʻaro vau e paraparau iāna. Le policier était en colère, hein. E riri rahi tō teie mūtoʻi. Je dis, écoute, cet homme a besoin de Dieu et moi je viens de la part de Dieu, je dois le rencontrer. E tē parau ra vau, hinaʻaro rahi tō teie taʻata i te Atua, e tē haere mai ra vau i te iʻoa o te Atua. Finalement, la police m'a donné l'endroit, je suis rentré dans un camp le plus diabolique aux Seychelles. E ʻua hōroʻa mai te mūtoʻi i teie vāhi faʻaea ē, e vāhi fifi mau ā i te vāhi Seychelles. C'est le camp de la drogue. E te reira te parau o te ʻavaʻava taʻero i ʻitehia. Finalement, on m'a dit que je dois retourner à 10 heures du soir. E parauhia mai vau e hoʻi au i te hora 10 i te pō. Je suis allé à 11 heures parce que j'avais un rendez-vous avec une autre personne. 11 i te pō vau i te haereraʻa e fārerei iāna. Pourquoi est-ce que je vous raconte tout cela? Nō te aha vau i faʻatiʻa ai iā ʻoutou i teie mau parau? Qu'en est-il de vous spirituellement? E aha ia te parau nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa vārua? Est-ce que vous êtes encore en feu? Tei roto ānei terā ʻanaʻanatae i roto iā tātou? Est-ce que vous êtes encore enthousiasmé pour votre Dieu? Tei roto ānei terā ʻanaʻanatae pūai rahi nō tō tātou Atua? Est-ce que vraiment vous êtes en train de démontrer cet amour pour votre Dieu tout d'abord en ayant cette connexion intime avec lui? Tē faʻaʻite ānei rā tātou i terā here tō tātou i te Atua i roto i terā ʻati pāpūraʻa i roto i te Atua? Ou bien vous avez perdu votre premier amour? ʻAore rā, ʻua faʻaruʻe tātou i tā tātou here mātāmua. Est-ce que vous avez perdu votre premier amour ou bien est-ce que vraiment dans le cœur vous aimez ce Dieu? ʻAore rā, ʻua ʻere tātou, ʻua faʻaruʻe tātou i tā tātou here mātāmua. Il y avait une église dans la Bible. Tē vai ra te hōʻē ʻētāretia i roto i te Pīpīria. Bien démarré cette église. E ʻētāretia pūai i te ʻōmuaraʻa. Les membres étaient bien ancrés dans la parole. I roto rātou i te parau nā te Atua. Ils étaient bien dans la doctrine, ils connaissaient bien la parole et ils défendaient la vérité. ʻOia hoʻi, tē turu nei rātou i te parau mau a te Atua. Malheureusement, lorsque Jésus va regarder à cette église, E te vāhi peʻapeʻa ra, ʻia hiʻo Ietu i taua ʻētāretia. Ils avaient perdu leur premier amour. ʻUa faʻaruʻe rātou i tā rātou here mātāmua. Cette semaine, je vais traiter sur les sept églises de l'Apocalypse. I teie hepetoma e paraparau tātou nā ʻētāretia e hitu i roto i te ʻApotarupo. La première église, c'était l'église de Éphèse. ʻĒtāretia mātāmua, ʻētāretia nō ʻEfetia. Église extraordinaire. Hōʻē ʻētāretia faufaʻa nehenehe mau. L'apparence était extraordinaire. I roto i te hiʻoraʻa rāpae, mea faufaʻa roa. Ils aimaient la parole. ʻOia hoʻi te parauraʻa i te ʻevaneria. Défendaient la vérité. Te tururaʻa, te pātururaʻa i te parau mau. Ils allaient à l'église. Te haereraʻa i te pureraʻa. Mais lorsque Dieu regardait dans leur cœur, ʻIa hiʻo mai rā te Atua i roto i te ʻāʻau. Il n'y avait pas d'amour. ʻAita e here. Pas d'amour vraiment pour lui. ʻAita e here nō te Atua nā mua roa. Pas d'amour pour les uns les autres. E tae noa atu i roto i tō tātou mau taʻata. Lisons sur l'histoire de cette église. E taiʻo na tātou i te ʻāʻamu nō te ʻētāretia. Demain, je vais continuer à traiter sur ce sujet. E ananahi tāmau ā tātou i te parau i teie parau. Nous lisons dans Apocalypse chapitre 2. ʻApotarupo i te pene 2. Apocalypse chapitre 2, le verset 1er à suivre. E taiʻo mai tātou mai te ʻīrava mātāmua e tae atu i te mau ʻīrava i muri mai. Écris à l'ange de l'église d'Éphèse : Je connais tes œuvres, ton travail et ta persévérance. ʻA pāpaʻi i te mau parau i te merahi, ʻua ʻite au i tā ʻoe ʻohipa. Je sais que tu, verset 2 maintenant, je sais que tu ne peux supporter les méchants. ʻUa ʻite au, ʻaita ʻoe e nehenehe e faʻaʻoromaʻi. Que tu as éprouvé ceux qui se disent apôtres et qui ne sont pas. E ʻo rātou tē parau ra e ʻāpōtetoro e ʻere rā. Et que tu les as trouvés menteurs. E ʻo tē ʻitehia e haʻavare i roto ia rātou. Verset 3, que tu as de la persévérance, que tu as souffert à cause de mon nom. E ʻua faʻaʻoromaʻi maitaʻi ʻoe i tōʻu ra iʻoa. Et que tu t'es point lassé. E ʻaita ʻoe i fiu i te reira. C'est une église extraordinaire. Hōʻē teie ʻētāretia faufaʻa mau. Mais il y a un problème, le verset 4, on voit le problème. Te fifi e ʻitehia i roto i te ʻīrava 4. Mais ce que j'ai contre toi, Tē vai ra te mea tāʻu e parau ra ia ʻoe. C'est que tu as abandonné ton premier amour. Nō te mea hoʻi ʻua faʻaruʻe ʻoe i tā ʻoe here mātāmua. Ce que j'ai contre toi, Te mea tāʻu e c'est que tu as abandonné ton premier amour. ʻUa faʻaruʻe ʻoe tā ʻoe here mātāmua. Pendant ce court moment que je vais traiter certains versets, I roto i teie taime poto e riro tātou i te tahi mau ʻīrava. Prions le Seigneur. Pure tātou i tō tātou Fatu. Notre bon et tendre Père céleste, Tō mātou Metua maitaʻi ra i te raʻi ra. Que tu te montres ce soir ʻIa nehenehe ʻoe ʻia faʻaʻite mai ia ʻoe i teie pō. À chacun d'entre nous. Ia mātou tātaʻitahi. Donne-nous ton Esprit Saint. Hōroʻa mai ʻoe i te Vārua Maitaʻi. Car sans ton Esprit, nous n'allons pas pouvoir comprendre ta parole. Nō te mea ʻaore te Vārua Maitaʻi, ʻeita mātou e nehenehe e māramarama i tā ʻoe. Lave notre cœur. Tāmā i tō mātou ʻāʻau. Car sans ce lavement, nous ne pourrons pas avoir ton Esprit Saint. Mai te ʻore teie tāmāraʻa, ʻeita mātou e nehenehe e māramarama i te. Libère-nous de tous nos maux. Faʻatiʻa ʻoe ia mātou i roto i te mau manaʻo hape atoʻa. Notre orgueil. Tō mātou ʻāʻau teitei. Nos méchancetés. Te mau ʻāʻau ʻino. Donne-nous ton Esprit Saint. Hōroʻa mai ʻoe i tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Afin qu'en écoutant ta parole, ʻIa nehenehe nā roto i tā ʻoe parau. Nous puissions comprendre. ʻIa nehenehe nā mātou ʻia māramarama. Et discerner ta volonté. ʻIa ʻite i tō ʻoe ra hinaʻaro. Et en sortant d'ici, e ʻia hoʻi mātou mai roto mai. Nous puissions pratiquer ta parole. ʻIa nehenehe mātou ʻia faʻaʻohipa i tā ʻoe parau. Au nom de Jésus. I te iʻoa o Ietu. Amen. Amen. Mais ce que j'ai contre toi, te mea rā tāʻu e ʻite ra i roto ia ʻoe. C'est que tu as abandonné ton premier amour. ʻUa faʻaruʻe ʻoe i tā ʻoe here mātāmua. D'ailleurs, Jésus continue. E tē tāmau noa ra Ietu. Il leur dit, souviens-toi donc d'où tu as tombé. E tē parau ra, haʻamanaʻo i tō ʻoe hiʻaraʻa. Repens-toi et pratique tes premières œuvres. Tātarahapa e ʻia rave ʻoe i tā ʻoe ʻohipa mātāmua. Sinon, je viendrai à toi et j'ôterai ton chandelier de sa place, à moins que tu te repentes. ʻAore rā e haere vave atu ai au ia ʻoe, hōpoi-ʻē-hia i te mau rāmepa. Tu as pourtant ceci, c'est que tu hais les œuvres des Nicolaïtes, œuvres que je hais aussi. Teie te mea tāʻu e ʻite ra ia ʻoe, ʻaita ʻoe e au i te ʻohipa Nikola. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. E tariʻa tōna ra e faʻaroʻo i tā te Vārua ra i parau i te mau ʻētārētia. À celui qui vaincra, je donnerai à manger de l'arbre de vie qui est dans le paradis de Dieu. Tē riro iāna te reira e faʻaʻamu iāna i te rāʻau ora i roto i te pātireia o te Atua. Étudions un petit peu, mes chers bien-aimés, au sujet de cette église. Tuatāpapa na tātou i roto i te ʻētārētia nō ʻEfetia. Est-ce que cette église était une bonne église ou mauvaise église ? Hōʻē ʻētārētia maitaʻi ānei teie, ʻaore rā mea ʻino ? Tous ceux qui disent c'était une bonne église, levons les mains. Rātou tē parau ra mea maitaʻi, e amo mai tō tātou rima i niʻa. Tous ceux qui disent que c'était une mauvaise église, levons les mains. ʻO tō e parau ra te ʻētārētia ʻino, ah, les Tahitiens sont intelligents, hein ? Māramarama maitaʻi tātou. Vous pensez que vous êtes intelligents quand même. E manaʻo ra tātou, e māramarama ra tātou. Et vous êtes intelligents. Nā, ʻoia parau mau, mea māramarama hoʻi tātou. Remarquons, mes chers bien-aimés, les qualités que Jésus a découvert dans cette église. E ʻite mai tātou i te mau maitaʻi o tā Ietu i ʻite i roto i terā ʻētārētia. ʻUa ʻite au i tā ʻoe mau ʻohipa. C'est une église qui œuvre pour son Dieu. Hōʻē teie ʻētārētia ʻo tē haʻa ra nō tōna Atua. Je connais ton travail. ʻIte au i tā ʻoe mau ʻohipa. Et ta persévérance. E tō ʻoe itoito. C'est une église qui persévère quand même. Hōʻē teie ʻētārētia i roto i te ʻiʻi. Je sais que tu ne peux supporter les méchants. ʻUa ʻite au ē ʻaita ʻoe e nehenehe e fāriʻi i te mau feiā ʻino. Donc c'est une église qui était en train de garder la pureté, l'intégrité Hōʻē teie ʻētārētia ʻo tē haʻapaʻo maitaʻi i roto i tōna parau, tōna māraʻa, i roto i tō rātou faʻaroʻo. Et tu as éprouvé ceux qui se disent apôtres et qui ne le sont pas. ʻO rātou tē parau ra e ʻāpōtetoro, e ʻere e ʻāpōtetoro. Et que tu les as trouvés menteurs. E ʻua ʻitehia te haʻavare i roto ia rātou. Remarquons bien, demain on va traiter cela. Haʻapaʻo maitaʻi tātou, ananahi e hiʻo mai tātou i te reira. Remarquons bien, dans la Bible, on voit que l'Église de Dieu, tout le temps, a traversé des moments difficiles. E ʻite tātou i ʻō nei i roto i te Pīpīria, te mau taime atoʻa o te ʻētārētia a te Atua, tei roto rātou i te tau fifi. Il y a des personnes, lorsqu'ils se joignent à l'Église, ils pensent que l'Église va être sainte, sans tache. Tē vai ra te mau taʻata e haere anaʻe mai i roto i te ʻētārētia, e manaʻo ra e ʻētārētia maitaʻi, ʻaita e fifi. Et lorsqu'ils voient que vraiment il y a des taches, ils disent : « Ah, moi, je prends la fuite. » E ʻia ʻite rātou tē vai ra terā mau fifi, e riro rātou e faʻaruʻe i te ʻētārētia. Non, mais non, vous allez voir, dans les sept églises, il y avait des problèmes et des problèmes et des problèmes graves. E ʻite tātou i roto i te ʻētārētia e hitu te mau fifi atoʻa. Même des problèmes qu'on ne trouve pas à Mataiea. E tae noa atu te mau fifi e ʻitehia i ʻō nei i Mataiea nei. Espérons. Tē tiʻaturi nei rā mātou. Mais donc, cette église est extraordinaire quand même, car vraiment, ils étaient en train de protéger la sainteté au sein de leur église. E ʻētārētia faufaʻa roa teie, nō te mea tē pāruru nei rātou i te parau nō te maitaʻi o roto i te oraraʻa. Que tu as eu de la persévérance. Tē ʻitehia ra te itoito i roto ia rātou. Que tu as souffert à cause de mon nom. E tē haʻamāuiuihia i te iʻoa o te Atua. Sacrifice. ʻOia hoʻi te mau tūtia. Et lorsque tu en penses à ça, sacrifice, tu dis : « Mais ça, c'est extraordinaire. » E ʻia ʻite-anaʻe-hia te reira manaʻo, e ʻitehia te faʻahiahiaraʻa. Et que tu ne t'es point lassé. ʻAita ʻoe i fiu. Tu hais les œuvres des Nicolaïtes. ʻAita ʻoe e au i te mau ʻohipa a Nikola. Œuvres que je hais moi aussi. E ʻo vau atoʻa, e tē au atoʻa i te reira huru. Donc ici, c'est une évaluation très positive. Hōʻē teie faʻahiʻopoʻaraʻa maitaʻi roa nō te ʻētārētia. Jusqu'à maintenant. Tae mai i teie taime. Car cette église a des qualités extraordinaires. ʻItehia ra te maitaʻi rahi e vai ra i roto i teie ʻĒtārētia. Ces chrétiens ont persévéré dans la foi. ʻOia hoʻi te itoito o teie mau Teretitiano i roto i te faʻaroʻo. Persévérant, préservant la pureté du message. ʻOia hoʻi te haʻapaʻo maitaʻi i te parau, te maitaʻi o te parau poro. En d'autres mots, c'est une église parfaite dans ses doctrines. ʻOia hoʻi, hōʻē ʻĒtārētia i roto i tāna haʻapiʻiraʻa maitaʻi roa. C'est une église qui ne tolère pas les hommes méchants qui enseignent des fausses doctrines. ʻAita te ʻĒtārētia e fāriʻi i te mau taʻata ʻino e tae noa atu i te mau taʻata e haʻapiʻi ra i te mau parau hape. Il dit, tu haïs, tu hais les œuvres des Nicolaïtes, œuvres que je hais aussi. ʻAita ʻoia e au ra i te mau ʻohipa Nikola, e ʻohipa atoʻa tei ʻore e auhia e Ietu. Qui étaient les Nicolaïtes ? ʻO vai teie mau taʻata? Ah, ça va vous choquer. Mea rave paha ʻoutou. Si vous allez regarder dans le livre de Actes des Apôtres, ʻIa hiʻo anaʻe tātou i roto i te puta ʻOhipa. Il y avait quelqu'un qui s'est donné à Dieu, on l'avait baptisé, il était devenu diacre. E tē vai ra te hōʻē taʻata ʻo tei riro mai Teretitiano, pāpetitohia, riro mai nei ʻoia ei tiʻatono. Malheureusement, cet homme s'était apostasié. E teie rā taʻata, ʻua taiva ʻoia. Et vous savez qu'est-ce qu'il va faire ? ʻUa ʻite ʻoutou i te ʻohipa ʻo tei tupu? Au lieu de quitter l'église pour aller faire ses bandicités dehors, il restait dans l'église. ʻAita ʻōna i haere i rāpae i te ʻĒtārētia, ʻua pārahi noa ra i roto i te ʻĒtārētia. Et il essayait de contaminer les autres. E ʻua tāmata ʻōna i te haʻaviʻiviʻi i te mau taʻata atoʻa. Et il faut faire attention, hein. Haʻapaʻo maitaʻi rā tātou. Parce que ça n'existe pas seulement dans le passé. Nō te mea ʻaita te reira ʻohipa i ʻitehia i roto noa i te tau i muri. Aujourd'hui, il y aura des gens qui vont se faire baptiser dans l'église. E teie mahana tē vai ra te taʻata e pāpetitohia i roto i te ʻĒtārētia. Démarre bien comme Nicolas. E mea maitaʻi i roto i tō rātou ʻōmuaraʻa. Malheureusement, quelque part, il commence à se dévier de la vérité. E ʻia tae i te hōʻē taime haʻamata rātou i te haʻahiʻe i te parau a te Atua. On va traiter le problème de Nicolas plus tard. E ʻite mai tātou i te fifi o Nikola i muri mai. Mais pour résumer, Nō te haʻapotoraʻa. Cet homme, Nicolas, il était en train d'enseigner la fornication au sein de l'église. ʻOia hoʻi, teie taʻata, teie poro nei, haʻapiʻi nei te parau nō te faʻaturi i roto i te ʻĒtārētia. Il n'y avait rien de grave de forniquer, de pratiquer l'immoralité sexuelle. E ʻaita e fifi ʻia faʻaturi anaʻe, ʻaita e fifi i te reira. Il y a aujourd'hui au sein de l'église des mêmes pratiques. E tē vai ra teie mahana i roto i te mau ʻĒtārētia, tē ʻitehia ra te reira oraraʻa. Il y a ceux qui commencent bien, mais finalement, ils commencent à la dérive. Tē vai ra rātou tei ʻōmua maitaʻi i tō rātou oraraʻa e tae te pae hopeʻa. Peut-être ici, à Tahiti, ce n'est pas la fornication. Nei paha Tahiti, e ʻere paha te parau nō te faʻaturiraʻa. Vous savez qu'est-ce que c'est que la fornication ? ʻIte tātou i te parau te faʻaturiraʻa. D'avoir l'action sexuelle avant le mariage. Nā mua e haʻaipoipo ai, ʻia taʻoto te tāne i te vahine. La parole de Dieu condamne cela. E te parau a te Atua e faʻahapa te Atua i te reira huru. Et ce soir, si tu as ce problème, Mai te peu teie pō tē vai ra terā fifi. Il faut donner ce problème à Jésus ce soir même. E au ia ʻoe e hōroʻa i terā fifi i roto ia Ietu i teie pō. Parce que le péché va te détruire. Nō te mea nā te hara e faʻaʻino ia ʻoe. Il y a rien de bon avec le péché. ʻAita e mea maitaʻi i roto i te hara. Rien de bon avec l'adultère. ʻAita e mea maitaʻi i roto i te parau te faʻaturiraʻa. Il faut donner cela à Jésus. ʻA hōroʻa te reira i roto ia Ietu. Et les Éphésiens, l'église d'Éphèse ne tolérait pas cet homme avec toutes ses... E ʻĒtārētia nō ʻEfetia, ʻaita rātou e fāriʻi i terā huru oraraʻa. Aujourd'hui, peut-être à Tahiti, le problème, ce n'est pas la fornication. Quelqu'un est en train de promouvoir la fornication au sein de l'église. Pēneiaʻe paha ʻū nei i Tahiti nei, e ʻere te reira te fifi, tē vai ra hoʻi paha te taʻata e poro nei i te reira hōʻē haʻapiʻiraʻa. Mais peut-être c'est quelque chose d'autre. Pēneiaʻe tē vai ra te tahi ā mau fifi. Il y a des personnes qui viennent au sein de l'église afin de diviser l'église. Tē vai ra te mau taʻata e tomo ra i roto i te ʻĒtārētia nō te faʻaʻamahamaha ra i te ʻĒtārētia. Faites attention à ce que vous faites. Haʻapaʻo maitaʻi i te ʻohipa tā ʻoutou e rave ra. Car l'église, c'est l'église de Dieu. Nō te mea te ʻĒtārētia nā te Atua te reira. Les Nicolaïtes, au lieu d'aller dehors, d'aller faire leur bandicité, ils étaient dans l'église pour casser tout. Teie Nikola, ʻaita rātou i haere i rāpae, e rātou e faʻaʻamahamaha ra i te ʻĒtārētia. Très souvent, lorsqu'il y a des gens qui se suscitent au sein de l'église pour commencer quelque chose, Pinepine roa te taime i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻia faʻatupuhia te tahi mau mea e terā mau taʻata. Au lieu d'aller partager leur truc aux autres qui ne connaissent pas Dieu, ils restent là pour casser l'église. Haere rātou, haere faʻaʻite i tō rāpae, ʻaita rā, faʻaea hoʻi i roto i te ʻĒtārētia. Et là, vous savez que ça ne vient pas de Dieu. E reira tātou e ʻite e ʻere te hinaʻaro terā o te Atua. Donc les Nicolaïtes, c'étaient ces gens-là. E te Nikola, terā tō rātou huru. Des libéraux. ʻOia hoʻi te mau feiā tiʻamā, haʻapaʻo i tō rātou hinaʻaro. Mais la bonne nouvelle, c'est que cette église ne les a pas laissés faire cela. Te vāhi ʻoaʻoa, ʻaita te ʻĒtārētia i vaiiho ia rātou i te raveraʻa i teie fifi. Les membres ont testé ces faux enseignements de leur part. ʻUa tāmata te mau mero i tā rātou mau haʻapiʻiraʻa hape nō roto mai ia rātou. Et les membres les ont trouvés menteurs. E tē ʻitehia ra te parau haʻavare i roto i teie mau taʻata. Formidable, ça, hein ? ʻOia mau, mea maere. Menteurs ! Mau feiā haʻavare ʻoutou. De sorte que cette église était très déterminée à préserver la bonne doctrine. ʻUa tae roa i te manaʻo o te ʻĒtārētia ʻia aupuru maitaʻi i te parau a te Atua. Et Dieu leur félicite ici, remarquons bien. E teie te Atua e haʻamāuruuru nei ia rātou. Tu hais les œuvres des Nicolaïtes, œuvres que je hais aussi. E ʻaita ʻoe e au i te ʻohipa Nikola, ʻo vau atoʻa tei ʻore e au i teie mau ʻohipa. Amen. Amen. Formidable, ça. Mea nehenehe mau. Et nous, je pense que nous avons besoin de cet esprit de cette église. E tē manaʻo nei au tē vai ra terā hiaʻai o te Vārua Maitaʻi i roto i terā ʻētārētia. Je pense que le plus qu'on se rapproche du retour du Christ, Satan va essayer d'amener toutes des formes de doctrine au sein de l'église. Tē tiʻaturi nei au e nuʻu noa ai tātou i roto i te parau te taime e hoʻi mai ai Ietu, pūai ā te ʻohipa a Tātane i roto i tāna ʻētārētia. Afin de rendre confus le cerveau. ʻIa nehenehe tō tātou mau feruriraʻa ʻia Et finalement, il y aura ceux qui ne savent pas, est-ce que je vais là, est-ce que je vais là, est-ce que je crois dans ceci ? Et finalement. E tae roa i te taime e ʻore te taʻata i ʻite, haere i ʻō ānei, ʻaore rā te tahi pae. Paul dit cela dans Éphésiens, il y aura des vents de doctrine, non ? C'est comme ça qu'on dit ? ʻO Pauro atoʻa teie e parau nei, tē vai ra te mau haʻapiʻiraʻa hape. Et Satan va essayer de, et c'est pour cela, je crois fermement qu'aujourd'hui, c'est le moment d'avoir l'esprit de ces chrétiens-là. E tē tiʻaturi nei au e taime nō tātou i te fāriʻiraʻa i terā vārua o terā mau teretitiano ʻEfetia. Afin de sauvegarder la pureté de l'église. Nō te pārururaʻa te māraʻa o te ʻētārētia. Car Dieu est saint. Nō te mea e moʻa, mea moʻa te Atua, e moʻa te Atua. Mea moʻa te Atua. Et l'église devrait refléter la sainteté de Dieu quelque part dans notre vie. ʻIa nehenehe te oraraʻa o te ʻētārētia ʻia ʻitehia te hotu o te moʻaraʻa o te Atua. Mais on a un problème quand même. Tē vai ra rā te tahi fifi. Est-ce que vous êtes prêts ? Nehenehe ānei rā tātou? Nous avons un grand problème avec cette église. Tē vai ra te tahi fifi rahi i roto i te ʻētārētia. Car bien qu'ils avaient un A plus pour la sainteté, ʻA ʻē noa atu i te tahi faito maitaʻi nō tō rātou moʻaraʻa, pour leur intégrité, nō tō rātou vai pāpūraʻa i roto i te parau mau, la pureté de leur foi, ʻoia hoʻi te māraʻa o tō rātou faʻaroʻo. Aux yeux de Dieu, cette église avait un grand problème. I mua i te mata o te Atua, te ʻētārētia, tē vai ra tōna fifi rahi. Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Nō te mea hoʻi ʻua faʻaruʻe ʻoia i tā rātou here mātāmua. Oh ! E peʻapeʻa roa. Ils ont échoué en ce qui concerne l'amour. ʻUa ʻore rātou e manuia i roto i te parau nō te here. L'église s'est refroidie. ʻUa toʻetoʻe, ʻua pūmahanahia te ʻētārētia. Ils sont tous bien en ordre dans leur église. E parau mau roa, mea au maitaʻi te mau faʻanahoraʻa i roto i te oraraʻa o te ʻētārētia. Mais l'amour était là-bas dehors. ʻĀreʻa rā te aroha, te here, tei rāpae. D'ailleurs, tellement que la situation était déplorable, le Christ va leur dire ceci. I roto i tō rātou fifi rahi i te hia ʻinoraʻa, e tē parau ra Ietu. Souviens-toi donc d'où tu es tombé. Haʻamanaʻo, mai hea ʻoe i haereraʻa mai. Quelqu'un qui pratique la sainteté, ʻOia hoʻi terā taʻata ʻo tē ʻohipa i roto i te moʻaraʻa, mais sans l'amour, ʻaita rā te aroha i roto. Vous êtes quelqu'un qui est tombé. ʻUa riro ia ʻoutou mai terā taʻata ʻo tei hiʻa. Vous êtes par terre. Tei raro ʻoutou. Et quatre roues en l'air. E tei niʻa ia te maha o te ʻāvae. Et pourtant, vous croyez que, waouh, Dieu doit être fier de moi. E tē parau ra ia tātou ē, mea ʻoaʻoa te Atua ia tātou. Est-ce que votre cœur est rempli de l'amour du Christ ? ʻUa ʻī ānei rā tō tātou ʻāʻau i te aroha rahi o te Atua? Tout d'abord, l'amour pour son Dieu et l'amour pour ses prochains. Mau roa, nā mua roa terā here tō tātou i te Atua, e tō tātou taʻata tupu. Nous pouvons promouvoir la sainteté, Nehenehe tātou e faʻaʻite i te parau o te moʻaraʻa. La pureté, te māraʻa. Et les bonnes doctrines. E te mau haʻapiʻiraʻa maitaʻi. Mais si tu n'as pas de l'amour, ʻaita anaʻe rā te here i roto ia tātou. Ça sert à rien. Mea faufaʻa ʻore ia te mau mea tā tātou. Quel type d'amour ? De quoi s'agit-il, cet amour ici ? E aha ia te auraʻa o te parau nō terā here, terā aroha i ʻō nei? Est-ce que tout d'abord c'est l'amour pour ses prochains ? E nā mua roa terā here i tōna taʻata tupu. Non, non, je pense pas, moi. ʻEita rā vau e tiʻaturi i te reira. Lorsqu'on lit Éphésiens chapitre 1er, on voit que cette église, auparavant, au commencement, ils avaient un amour tout d'abord pour leur Dieu. E ʻia ʻite vau i te oraraʻa o ʻEfetia, te mea mātāmua terā here tō rātou nō tō rātou Atua. Donc, premièrement, c'est l'amour pour son Dieu, et deuxièmement, c'est l'amour pour ses prochains. E te piti, te here ia nō tōna taʻata tupu. Et lorsque la Bible dit qu'ils avaient perdu leur premier amour, E ʻia parau anaʻe ra te Pīpīria ʻua ʻere rātou i tā rātou here mātāmua. Ça veut dire qu'ils avaient perdu cet contact intime avec leur Dieu. Tōna auraʻa ʻua faʻaruʻe rātou i terā ʻati pāpūraʻa. Et pourtant, ils allaient à l'église, E tāmau noa rātou i te haere i te ʻētārētia. Chanter dans la chorale, Hīmene i roto i te pupu hīmene. Enseigner leurs leçons de l'école du sabbat. Haʻapiʻi ra i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Tandis que leur cœur était froid. ʻĀreʻa rā tō rātou ʻāʻau toʻetoʻe. Qui êtes-vous ce soir ? ʻO vai ʻoutou i teie pō? Vous êtes extraordinaires, vous êtes belles et beaux, vous tous qui êtes là. Mea nehenehe maitaʻi tātou i teie pō. Mais lorsque Jésus regarde dans votre cœur, est-ce qu'il voit l'amour pour lui ? ʻIa hiʻo mai Ietu i roto i tō tātou ʻāʻau, e ʻitehia ra te maitaʻi i roto? Ou bien vous avez une sorte d'apparence de la piété, tandis que le cœur, ʻAore rā e hiʻo rāpae noa te parau o te paieti. Tandis que le cœur est froid. ʻĀreʻa rā te ʻāʻau toʻetoʻe. Qu'en est-il de ces deux types d'amour ? E aha ia te parau nō terā Aroha e piti here. La vraie religion, ce n'est pas simplement de croire en Jésus. ʻOia hoʻi te ʻĒtārētia, te faʻaroʻo mau, e ʻere noa i te tiʻaturi noa i roto ia Ietu. Car Satan croit, la Bible dit. ʻO Ietu, ʻo te Tātane atoʻa e tiʻaturi ra i te parau a te Atua. Mais il va être détruit. E haʻamouhia rā ʻoia. La vraie religion, ce n'est pas simplement de venir à l'église. ʻOia hoʻi, te ʻĒtārētia mau, e ʻere noa ia te haere noa ra i te pureraʻa. Et de défendre sa foi. E te pātururaʻa i te parau tā tātou tiʻaturiraʻa. La question que vous devrez vous poser ce soir, est-ce que j'aime mon Dieu ? Te manaʻo rā tā tātou e ui i teie pō, ʻua here ānei tātou i tō tātou Atua? Est-ce que je suis tombé amoureux de ce Dieu ? Nō te mea ʻua here au i teie Atua. Et que je vis pour lui. E tē ora nei au nōna. Et que je passe du temps avec lui. E taime rave au i tāʻu taime e ʻoʻona atoʻa. Et que lorsque je plonge dans ce livre qu'on appelle la Bible, E ʻia hopu anaʻe au i roto i teie parau o te Pīpīria. Je suis ébloui par sa grandeur. E ʻite au i te māereraʻa o te hanahana o te Atua. Je suis débordé par sa majesté et son amour. E ʻīhia vau i roto i te maitaʻi rahi o terā Atua. C'est ça la question qu'on devrait se poser ce soir. E terā te uiraʻa e ui tātou i teie pō. Est-ce que Christ est tout pour moi ? ʻUa riro ānei Ietu tōʻu ia taʻatoʻaraʻa i teie pō? Est-ce qu'il est en moi ? Tei roto ānei te Atua iāʻu? Est-ce que je l'aime ? ʻAore rā ʻua here ānei au iāna? À tel point que je veux pas que personne rentre entre moi et mon Christ. Tae roa i roto i te hōʻē faito i tā tātou hinaʻaro e haere mai te tahi taʻata e haʻafifi tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua. Ou bien tout est de l'extérieur. ʻAore rā, hiʻoraʻa rāpae noa. Vous pouvez défendre votre foi. E nehenehe tātou e turu i tā tātou, ʻaore rā, pāruru i tō tātou tiʻaturiraʻa. La question, c'est ceci, est-ce que vous êtes enthousiasmé de votre Dieu ? ʻUa riro ānei te reira ei pūairaʻa, itoitoraʻa nō tātou i roto i tō tātou Atua? Donc, le christianisme, c'est une personne. ʻOia hoʻi te Teretitiano, te hōʻē ia taʻata. Ce n'est pas au sujet d'un bâtiment. E ʻere ia te parau o te hōʻē fare. Ce n'est pas au sujet d'un choir. E ʻere ia te parau nō te tahi pupu hīmene. Le christianisme, c'est d'être passionné de mon Dieu. ʻOia hoʻi te Teretitiano, terā ia here pāpū tōna i roto i te Atua. Et c'est ça ce qui va toucher les gens. E nā te reira e haʻaputapū i te ʻāʻau o te mau taʻata. Pasteur Josiah, on peut prêcher le meilleur sermon ici. Nehenehe tātou e poro i te hōʻē parau nehenehe roa i ʻō nei. Mais si ces personnes ne voient pas l'amour du Christ en moi, mai te peu eʻita e ʻitehia te here o Ietu i roto iāʻu. C'est une perte de temps. Māuʻa ia tō tātou taime. Vous savez comment je suis devenu un chrétien ? ʻUa ʻite ʻoutou mea nāfea vau i te riroraʻa mai ei Teretitiano? Président, sûrement vous allez aimer d'entendre ça. E au paha ʻoutou ʻia faʻaroʻo mai ʻoutou i te... Je suis troisième génération adventiste. ʻO vau te toru o te uʻi. Et là, ça, c'est moi, ça, c'est mon baptême ici. Terā tōʻu terā pāpetito. D'ailleurs, vous savez pourquoi je me suis fait baptiser ? ʻUa ʻite ʻoutou nō te aha vau i pāpetitohia ai? Je voulais pas me faire baptiser jusqu'à ce que quelqu'un est venu vers moi, m'a dit, Jean-Noël, toi, si tu ne te fais pas baptiser, tu vas aller en enfer. E ʻaita vau e hinaʻaro e pāpetito iāʻu, nō terā rā parauraʻa mai te taʻata, mai te peu eʻita ʻoe e pāpetito, e haere ʻoe i roto i Hāte. Je dis, enfer ? E, Hāte? Mets mon nom tout de suite pour le baptême. ʻA tuʻu i tōʻu iʻoa ʻia pāpetito atoʻahia vau. Et la semaine ensuite, j'étais baptisé. E terā hepetoma i muri mai, ʻua pāpetitohia vau. Voilà, j'étais là. Je me suis fait baptiser non pas parce que j'avais rencontré mon Dieu, ʻUa pāpetitohia vau, ʻeiaha nō te mea ʻua fārerei vau i tōʻu Atua. Mais c'est parce que j'avais peur de l'enfer. Nō te mea e riʻariʻa rahi tōʻu i te parau nō Hāte. Quelle différence ! E aha te taʻa ʻē ra? De se faire baptiser parce que j'aime mon Jésus. Pāpetitoraʻa nō te mea ʻua here au iā Ietu. Et je peux pas vivre sans lui. Je ne veux plus vivre sans lui. Eʻita vau e nehenehe e ora faʻahou ʻaita te Atua i roto iāʻu. Tandis de l'autre côté, je me fais baptiser parce que j'ai peur de Dieu et peur de l'enfer. E i te tahi vāhi ra, tē riʻariʻa nei vau i te parau nō te Atua, nō Hāte. Donc mon cœur n'était pas converti. ʻAita tōʻu ʻāʻau i tauihia. Je me suis fait baptiser sans que le cœur soit converti. ʻUa pāpetitohia vau, mai te ʻore tōʻu ʻāʻau i tauihia. Par la puissance du Saint-Esprit. I te mana rahi o te Vārua Maitaʻi. C'est pour cela, ce même soir après mon baptême, I te reira hoʻi pō i muri mai tōʻu pāpetito. Je peux pas vous dire, catastrophique. E nehenehe vau e parau ē, ʻaita e haʻapaʻoraʻa. Bêtise des bêtises. Te mau fifi tāʻu i rave. C'était 3 ans après cet événement-là que j'ai rencontré Jésus. 3 matahiti vau i pāpetitoraʻahia, i reira tōʻu fārerei mau iā Ietu. Et vous savez comment j'ai rencontré Jésus ? ʻUa ʻite ʻoutou mea nāfea vau i te fārereiraʻa iā Ietu? À travers ce couple. Nā roto ia teie nei. Ils sont venus aux Seychelles en tant que missionnaires. Teie nei ʻutuāfare. Des Américains. Mau feiā terā nō Marite, mitionare haere mai i Seychelles. Dad John, je l'appelle Dad John. Pāpā teie nō pasteur. Il prêche très bien. E taʻata tē aʻo maitaʻi. Mais ce n'était pas son sermon qui m'avait touché. E ʻere rā nā tāna parau i faʻatapū i tōʻu ʻāʻau. C'était sa vie et la vie de sa femme. Nā roto rā i tōna oraraʻa, i te oraraʻa o tāna vahine. En venant aux Seychelles, j'ai vu Jésus qui est venu nous visiter aux Seychelles. I te haereraʻa mai ʻoia i Seychelles, ʻua ʻite ʻoia ia Ietu i te haereraʻa mai. Et je dois vous dire, je les ai blessés, ces deux. E nehenehe vau e parau ia ʻoutou, ʻua haʻapēpē vau ia rāua. Parce que lorsqu'ils étaient venus, j'étais pas encore converti. Te haereraʻa mai rāua, ʻaita vau i tauihia. J'étais en train d'avoir problème avec mon caractère. Tē vai ra terā fifi i roto i tōʻu huru. Je les ai blessés. ʻUa haʻafifi au ia rāua. Une soirée au sein de l'église, j'ai cassé tout. E te reira pō i roto i te ʻĒtārētia, ʻua vāhi i te mau mea atoʻa. À cause de mon orgueil. Nō te mea nō terā ʻāʻau teitei. Et je voulais rien entendre, les gens étaient en train de me calmer. ʻAita vau e hinaʻaro e faʻaroʻo i te taʻata i te haere mai e tāmarū iāʻu. Pourtant, j'avais vu Jésus, j'ai commencé à voir Jésus dans leur vie, mais je ne savais pas comment gérer ma vie. ʻUa haʻamata rā vau i te ʻite ia Ietu i roto i tō rātou oraraʻa, ʻaita rā vau i ʻite mea nāfea rā ʻia haupuru maitaʻi i terā huru. Je suis rentré à la maison. ʻUa hoʻi au i te ʻutuāfare. Mais finalement, je ne pouvais pas dormir ce soir. E te reira pō, ʻaita vau e nehenehe e taʻoto i te reira pō. Oh, lorsque le Saint-Esprit te parle, ʻIa paraparau anaʻe te Vārua Maitaʻi ia ʻoutou. Ah, tu trembles. E rūrū tātou. Je pleurais. ʻUa taʻi au. Pasteur Doom, ʻOrometua. Content de te voir. ʻOaʻoa i te fārereiraʻa. Je pleurais. Tē taʻi nei au. Parce que c'est là que j'ai réalisé, j'étais en train de blesser deux de mes meilleurs amis. Nō te mea i reira tōʻu ʻiteraʻa, haʻapēpē au i teie nau hoa. Le lendemain, lorsque je me suis réveillé, E te reira mahana i muri mai, je dis, je vais monter vers chez eux. E parau, te parau ra vau e haere e fārerei ia rāua. Je vais aller leur demander pardon. Te aniraʻa e faʻaʻore mai tāʻu hara. Et dans mon cœur, j'ai dit, sûrement, ils vont pas me pardonner. E roto i tōʻu ʻāʻau, e te parau ra vau ē, ʻaita rāua e faʻaʻore mai tāʻu hara. Parce que je ne mérite pas ce que j'avais fait, j'avais blessé Mamie Ruby. Nō te mea ʻua haʻapēpē vau i teie metua vahine. Mais ce qui m'a touché, Te mea ra e haʻaputapū iāʻu. J'étais devant la barrière. Tei mua vau i te ʻāua. Et lorsque je suis venu pour ouvrir la barrière, I tōʻu haereraʻa mai e tātara i te ʻōpani. J'avais peur. Tē riʻariʻa ra vau. Et là, je la voyais tous les deux devant la porte, leurs bras étaient comme ça. E tē ʻite ra vau ia rāua i mua i te ʻōpani, i te fāriʻi maitaʻi ra ia. Oh, j'ai pleuré. E ʻua ʻoto vau. J'ai couru vers eux. ʻUa haere, ʻua horo vau i mua ia rāua. Et j'étais en train de me mettre à genoux pour demander pardon. E tē haʻamata ra vau i te tūturi nō te aniraʻa ia rāua faʻaʻore mai. Serré dans les bras. ʻUa haru mai rāua iāʻu. Il dit, on t'aime, Jean-Noël. E tē parau mai ra, ʻua here māua iā ʻoe, Jean-Noël. Et moi, j'avais pas entendu ce mot, t'aime, t'aimer. ʻO vau, ʻaita vau e faʻaroʻo aʻenei terā parau. On dit ça avec les copains, les copines. E roto i te tāne vahine e parau hoʻi ia rāua. Et ça, c'est pas vrai, cet amour-là, vous savez, hein. E ʻere rā te reira aroha, te here tāʻu e parau. À moins que Jésus est dans le cœur. I roto anaʻe rā Ietu i tō tātou ʻāʻau. Ça, c'est pas l'amour, ça. C'est pour cela la personne va te quitter tout de suite lorsque tu as ça. Terā e ʻere te here. Ah oui. Ah, je vous dis, la jeune fille, ne soyez pas embêtée, trompée, hein. Et finalement, elle m'a embrassé. E ʻua haru mai ʻoia iāʻu. Et c'est là que vraiment après, ils me disent, et ça m'a choqué, il m'a dit, mais pourquoi pas tu prends tes bagages chez toi et tu viens dormir chez nous pendant une semaine. E reira tō rāua parauraʻa mai, haere i tō ʻoe tahi, ʻa haere mai taʻoto ia māua ra hōʻē hepetoma. Je pouvais pas croire, je viens de leur blesser. ʻAita vau e nehenehe e fāriʻi. Devant tout le monde, je leur ai humilié. I mua i te mau taʻata ʻua faʻahaʻehaʻa vau ia rāua. Dis, non, viens chez nous. Haere mai ia māua ra. Je suis descendu à la maison, j'ai pris mes bagages, je suis allé chez eux. E ʻua haere au i te fare, ʻohi mai tōʻu tahi, ʻua haere au ia rāua. Pendant une semaine, j'étais dans la présence de Jésus. Hōʻē hepetoma tei roto vau i te parahiraʻa nō Ietu i roto i tō rāua. J'ai vu Jésus dans leur vie. ʻUa ʻite au ia Ietu i roto i tō rāua oraraʻa. J'ai fait des bêtises aussi là-bas, d'ailleurs. ʻUa rave atoʻa vau i te tahi mau fifi. Mais c'était pas aussi mauvais. E ʻere rā te mea ʻino roa. Et Dieu m'a permis de faire une bêtise qui était bon. ʻUa fāriʻi te Atua iāʻu i te rave i te hōʻē fifi mea maitaʻi. Ne faites pas cela quand même. ʻEiaha rā e ravehia. Vous savez qu'est-ce que j'ai fait ? J'étais en train d'aller dans la toilette un matin, 5 heures du matin. ʻUa haere au i roto i te fare haumitiraʻa i te hora 5. Je voyais la lumière qui s'allumait dans leur chambre. ʻUa ʻite au i te tahi mau rī i te ʻamaraʻa. Je dis, qu'est-ce qu'ils sont en train de faire là-bas ? E te parau ra, e aha te ʻohipa tā rāua e rave ra? Je suis allé regarder. ʻUa haere au e hiʻo. Ne fais pas ça, hein. ʻEiaha e ravehia te reira huru. Mais ma tête était encore malade. Nō te mea tōʻu feruriraʻa, e ʻere te mea maitaʻi. Dieu était en train de faire un travail. E te Atua e ʻohipa nei i roto i tōʻu feruriraʻa. Pasteur Josiah, lorsque je regardais dans le trou, E tōʻu hiʻoraʻa nā roto i te. Au lieu de voir ce que j'attendais, E ʻua tīaʻi vau i te mea tāʻu i manaʻo na e hiʻo e ʻite. Je voyais Daddy John sur le lit dans ce côté. Tē ʻite ra vau i te tahi ʻāvae, tarava ra. Mamie Ruby dans ce côté. ʻO, e te tahi, e Māmā Ruby. Tous les deux, 5 heures du matin, Rāua piti atoʻa. Ils étaient en train de lire la Bible. Tē taiʻo ra rāua i te parau nā te Atua. Pas comme les Tahitiens font, comme si c'est la mer. C'est pas ça, hein. Non. C'est extraordinaire. E mea maitaʻi roa, mea nehenehe roa. Extraordinaire. colère. Mea faʻahiahia roa. Ils sont en train de parler. Et moi, je suis en train de regarder. Ils sont en train de parler. E teie rāua e paraparau nei. Regarde ça. E ʻo tē hiʻo ra rāua. L'autre dit, non, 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 regarde pour moi. Incroyable. Mea māere mau. J'ai jamais vu les gens qui aimaient la parole comme ça. ʻAita anaʻe vau i ʻite i te hōʻē taʻata i taiʻo i te parau a te Atua mai te. Dans le petit trou, I roto i tōʻu hiʻoraʻa. J'ai vu l'amour de Dieu. Tē ʻite ra vau i te here o te Atua. Des gens qui aimaient Jésus. Terā mau taʻata ʻo tē here ia Ietu Metia. Et j'avais pris l'habitude le lendemain matin aussi. E ananahi. Je suis allé regarder. Haere atoʻa vau hiʻo. Et cette fois-ci, ils étaient sur leurs genoux. E tei niʻa iho rāua i tō rāua turi. Et tous les deux attrapaient la main comme ça. E tē tāpeʻa ra rāua i tō rāua rima. Je pleurais lorsque je voyais ça. E tē taʻi ra vau i tōʻu ʻiteraʻa i te reira. Comment est-ce que les gens peuvent aimer Dieu comme ça, comme si Dieu est là ? E tōʻu ʻiteraʻa te Atua i pīhaʻi roa i te reira taime. Et mes frères et mes sœurs, c'est ça le christianisme. Mau taeaʻe, mau tuahine, terā te Teretitiano. Dieu nous offre lui-même. ʻUa hōroʻa te Atua iāna nō tātou. Pas un bâtiment. E ʻere rā teie fare. Lorsque Jésus va revenir, ça va pas prendre feu, ça. ʻIa hoʻi mai Ietu e haʻamouhia teie vāhi. Non, Dieu nous offre sa présence. Hōroʻa mai te Atua i tōna pārahi-roa-raʻa mai i roto ia tātou. Son amour. Tōna here. Et c'est ça ce qui fait toute la différence dans la vie d'un chrétien. E terā te mea e taʻa ʻē roa i roto i te oraraʻa o te Teretitiano. Car lorsque je reçois cet amour de Dieu, ʻIa fāriʻi au i terā aroha nō ʻō mai te Atua. Je deviens vivant. E riro au ei taʻata ora. Et c'est cet amour qui me pousse à aller raconter aux autres. E nā te reira aroha e tūraʻi iāʻu i te haereraʻa e faʻaʻite i te mau taʻata. Lorsque vous allez à Bora Bora, finalement, ʻIa haere tātou i Bora Bora. C'est pas pour aller manger toutes ces maʻa qui existent à Tahiti. E ʻere nō te haereraʻa e ʻamu i te mau māʻa atoʻa e vai ra. C'est pas pour aller faire la pêche avec toutes ces pêches. ʻAore rā haere tā iʻa. Ce monde arrive à sa fin. Tē tae ra teie nei ao i roto i te parau o tōna hopeʻaraʻa. Jésus revient bientôt. E hoʻi mai tō tātou Fatu. Les gens ont besoin d'entendre. E tē hiaʻai nei te taʻata i te faʻaroʻo i teie parau. Et les gens ont besoin de recevoir cet amour de Dieu. E tē hiaʻai nei te taʻata i te fāriʻi i terā aroha nō ʻō mai te Atua. Car c'est l'amour de Dieu qui sauve. Nā terā aroha tō te Atua e faʻaora. Une simple croyance va pas sauver les gens. E ʻere noa terā faʻaroʻo tāpetepete noa. Le cœur doit être converti. ʻIa nehenehe roa rā terā ʻāʻau ʻia tauihia. Et c'est le Saint-Esprit qui change ce cœur. E nā te Vārua Maitaʻi e taui i te reira ʻāʻau. À travers la parole de Dieu. Nā roto i te parau a te Atua. Je voyais Jésus dans ce petit trou-là. Tē ʻite ra vau ia Ietu nā roto i te mea tāʻu i ʻite. J'ai couru dans ma chambre, j'ai pleuré. ʻUa haere au i roto i tōʻu piha, ʻua taʻi. J'ai dit, Seigneur, c'est ça ce que je veux. E tē parau ra te Fatu, e terā te mea hiaʻai ra. Parce que j'ai pas trouvé avant. Nō te mea ʻaita vau i ʻite i teie faʻanahoraʻa. C'est pour cela que j'ai essayé de me suicider. Nō reira, ʻua tae te hōʻē taime ʻua hinaʻaro vau e ʻōnoho iāʻu. C'était juste après cette expérience-là de suicide E i roto i te ʻōnohoraʻa, que Dieu m'a amené ces deux personnes. ʻĀfaʻi mai te Atua nā taʻata e piti i pīhaʻi iho iāʻu. J'ai rencontré Jésus à travers eux. ʻUa fārerei au ia Ietu nā roto ia rāua. Ici, ils avaient 35 ans de mariage. 35 matahiti i roto i te parau o te faʻaipoiporaʻa. Et pourtant, c'est comme s'ils sont dans leur lune de miel. ʻIa hiʻo anaʻe tātou tei roto rātou i terā honeymoon. Amen. Amen. L'amour. ʻOia hoʻi te here. Et vous savez qu'est-ce qu'ils ont fait avec cet amour que Dieu leur donne ʻUa ʻite ʻoutou e aha te ʻohipa tā rāua i faʻaʻohipa i terā aroha i hōroʻahia e te Atua. À travers la parole? Nā roto i te parau a te Atua. Ils partageaient ça aux gens. ʻUa ʻōpere te reira i te mau taʻata. Moi, j'ai bu dedans. ʻUa inu au i roto. Lorsque j'étais là-bas une semaine, I tōʻu pārahiraʻa hōʻē hepetoma i pīhaʻi iho ia rāua. J'ai vu des choses que j'ai jamais vues. ʻUa ʻite au i te tahi mau ʻohipa tei ʻore i ʻitehia. C'était le président de la mission, là. E peretiteni o te misiō teie. Pasteur, je ne vous vise pas, là, hein. ʻAita vau e parau ra nō tō tātou peretiteni. Ça, c'est mon amour, ça. Terā tōʻu here. Je l'aime énormément. Pas comme Liliane, mais je l'aime. Et vous savez quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou e aha ra. J'ai vu un après-midi, je leur voyais qu'ils regardaient dans le registre de l'église. E i roto i te hōʻē ʻāvate, ʻua ʻitehia te tāpura taiʻo o te ʻĒtārētia. Et finalement, je voyais, ils ont parlé, parce que moi, je regarde, j'observe, et les gens nous observent, hein. E tē ʻite ra, tē paraparau ra rāua. Et moi, j'étais en train de leur observer. E tē mātaʻitaʻi ra ia rāua. Finalement, ils prenaient la guitare et mamie avait préparé un gâteau. E tē rave ra rāua te tītā, e te tahi faraoa monamona. Et ils étaient en train de partir. E ʻua haere atu ra rāua. Et je leur dis, moi, je veux venir avec vous. E tē parau ra, hinaʻaro atu. J'étais un peu dur à cette époque-là. Là, je vais pas faire cela. Mais avant, je faisais, je veux venir avec vous. E tē parau ra, e haere vau nā muri iā ʻōrua. Non, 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 t'as pas besoin de venir. ʻIa, ʻia, ʻoe haere mai. Ah, non, non, moi, je veux venir. ʻAita, hinaʻaro vau e haere mai. Finalement, ils m'ont laissé venir. E ʻua vaiiho iāʻu i te haere nā muri iā rāua. Vous savez qu'est-ce qu'ils étaient en train de faire ? ʻUa ʻite ʻoutou i te ʻohipa tā rāua i rave. Ils ont regardé dans le registre. ʻUa hiʻo rāua i roto i te mau tāpura o te ʻĒtārētia. Un de ses membres qui était plus pauvre, Hōʻē o te mau ʻĒtārētia, i roto i te oraraʻa riʻiriʻi. Qui avait leur anniversaire, E tei roto i te parau o te ʻōroʻa fānauraʻa. Ils ont préparé ce gâteau. ʻUa faʻaineine rāua i te faraoa monamona. Pour aller fêter son anniversaire. Nō te haere ai e faʻahanahana i teie ʻōroʻa faʻaipoipo fānauraʻa. J'ai vu Jésus lorsque je suis allé là-bas. ʻUa ʻite au ia Ietu i te haereraʻa au nā muri ra. Je rentre chez moi, j'ai pleuré. ʻUa hoʻi au i te fare, ʻua ʻoto, taʻi au. Waouh, j'ai pleuré. ʻUa taʻi au. Parce que l'amour du Christ nous presse. Nō te mea nā te here o te Atua e tūraʻi iāʻu. Et puis, bien sûr, j'étais converti. E nā te reira i faʻataui roa i tōʻu. Ils m'ont quitté toute seule. E ʻua haere au vau anaʻe. Mais j'avais trouvé mon maître. ʻUa fārerei rā vau i tōʻu Fatu. Je l'avais reçu dans ma vie. ʻUa fārerei au i roto i tōʻu ʻāʻau. Et rien n'est comparable à ce maître. ʻAita e mea nehenehe e faʻataʻahia i roto i terā huru. Est-ce que vous avez trouvé ce Jésus ? ʻUa ʻite atoʻahia ia ʻoutou i terā Ietu? Il y a deux catégories de personnes ici, là. E piti huru faito taʻata i ʻō nei. On termine là, on peut aller en bas, mon frère. Il y a deux catégories de personnes. E piti faito taʻata. Il y a ceux parmi nous, vous êtes des chrétiens par nom. Tē vai ra i roto ia tātou e mau teretitiano iʻoa noa. Vous avez le titre. Tē vai ra terā tiʻaraʻa. Mais votre cœur n'appartient pas à Jésus. Terā rā tō tātou ʻāʻau e ʻere ia Ietu te Fatu. Ça veut dire que vous n'êtes même pas un chrétien. Tōna auraʻa e ʻere ʻoutou i te teretitiano. Ce n'est pas pour être méchant, hein, c'est ça ce que la Bible enseigne. E ʻere nō te mea tē hiʻo ʻino ra vau ia ʻoutou, tā te Pīpīria e haʻapiʻi. Mais vous êtes dans la bonne endroit. I roto rā ʻoutou i te vāhi maitaʻi tano. Parce que Jésus a vu votre vie. Nō te mea ʻua ʻite Ietu i tō tātou oraraʻa. Et Jésus a vu que vous avez besoin quelque chose de plus pour vous sauver. E tē ʻite ra Ietu i tē vai ra terā hiaʻai rahi nō te faʻaoraraʻa ia ʻoutou. C'est pour cela, ce message que vous avez perdu votre premier amour ne vous appartient pas. Nō reira terā teie parau e ʻere nō tātou ʻo tei faʻaruʻe i tā rātou here mātāmua. Parce que vous n'avez jamais reçu cet amour. Nō te mea ʻaita tātou i fāriʻi aʻenei i terā here. Ce que Dieu vous dit ce soir, Te mea rā tā te Atua e parau ra ia tātou i teie pō. C'est que vous pouvez recevoir cet amour. Nehenehe tātou e fānaʻo i te reira here. Amen. Il y a parmi nous, j'ai vu ça même au sein de l'église, plusieurs qui se sont baptisés. E tē vai ra i roto ia tātou e rave rahi ʻo tei papetito na. Et qui n'ont jamais goûté l'amour de Dieu. ʻAita rā rātou i tāmata i te maitaʻi rahi o te aroha o te Atua. Cet amour extra, on peut pas décrire cet amour. Terā ia aroha tē ʻore nehenehe e māramaramahia e te taʻata. Trop beau, trop profond. E nehenehe mau mea hohonu roa. Il n'y a pas de largeur. ʻAita e ʻaʻano ra. Il y a beaucoup au sein de l'église. E rave rahi i roto i te ʻĒtārētia. Ils n'ont pas goûté encore cet amour. ʻAita rātou i tāmata atu i terā. C'est pour cela ils ballottent, ils font n'importe quoi. Nō reira rātou e ʻaita e mau ra. Lorsque tu bois de l'eau vive de l'amour du Christ, ʻIa inu anaʻe ʻoe i te aroha o te Atua. Rien n'est comparable à cet amour. ʻAita e mea nehenehe e faʻaauhia i te reira. Tu es déjà dans le ciel, même si tu es sur terre. Tei roto anaʻe ʻoe i te pātireia, noa atu i te mea tātou. Tandis qu'il y a une autre catégorie de personnes. ʻAore rā te piti o te faito o te pupu taʻata. Il y a ceux qui ont goûté. Tē vai ra rātou tei tāmata. Et qui ont donné leur vie à Jésus à cause de ça. ʻO tei hōroʻa tō rātou oraraʻa nō Ietu nō te reira. Se sont baptisés. ʻUa papetitohia rātou. C'est extraordinaire d'ailleurs le jour où ils ont donné leur vie à Jésus. Mea faʻahiahia i te mahana rātou e hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō Ietu. Car à cause de cet amour, ils étaient en feu pour Dieu. E nō terā here i ʻitehia i te itoito nō te Atua. Et à cause de ça, ils ont partagé leur foi. E nō te reira rātou e faʻaʻite ai i tō rātou faʻaroʻo i te mau taʻata atoʻa. Mais peut-être présentement, vous avez perdu cet amour. Pēnei aʻe i teie taime, ʻua ʻere ʻoutou i terā here. Et finalement, vous avez une forme. E i roto i te hiʻoraʻa muri roa, tē vai ra e hiʻoraʻa rāpae noa. De la piété. Nō te paieti. Tandis que le cœur est vide. ʻĀreʻa rā te ʻāʻau e ʻaore ia. Tout comme ces chrétiens Mai teie mau teretitiano. D'Éphèse. Nō ʻEfetia. Peut-être vous êtes en train de venir à l'église. Pēnei aʻe tē haere ra tātou i te pureraʻa. Vous croyez dans les doctrines de l'église. Tē tiʻaturi ra tātou i te mau haʻapiʻiraʻa a te ʻĒtārētia. Étudiez votre leçon de l'école du sabbat. Tuatāpapa ra i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Même prêcher peut-être. Pēnei aʻe tē aʻo ra. Tandis que, sincèrement, lorsque Dieu regarde dans ton cœur, ʻIa hiʻo mai te ʻeneʻe ra te Atua i tō tātou ʻāʻau. T'es mort. Mea pohe ia. T'es vide. Nō te mea, ʻaita e māʻa i roto. Et tu es fatigué de ça. ʻUa rohirohi tātou i te reira. Voilà le message que Jésus dit. Terā te parau poro tā Ietu e hinaʻaro ra e parau ia tātou. Souviens-toi donc d'où tu es tombé. Haʻamanaʻo ʻoe mai hea mai ʻoe i te haere. Repens-toi. Tātarahapa. Et pratique tes premières œuvres. E ʻia rave ʻoe i tā ʻoe ʻohipa mātāmua. Sinon, ʻIa ʻore ra. Beaucoup de gens n'aiment pas ce sinon. E rave rahi mau taʻata i te au. Mais c'est dans la Bible, ça. Sinon, je viendrai à toi et j'ôterai ton chandelier de sa place. Nō te mea haere au iā ʻoe ra, ʻiriti au i teie nei rāmepa i te vāhi i reira ʻoia. À moins que tu ne te repentes. ʻIa tātarahapa ra ʻoe. Et puis plus bas, il dit ceci, que celui qui a des oreilles entende. Tariʻa tōna ra e faʻaroʻo ia. Ce que l'Esprit dit aux églises. Tā te Vārua e parau ra i te ʻĒtārētia. À celui qui vaincra, je donnerai à manger de l'arbre de vie. ʻOia tei upoʻotiʻa e hōroʻa vau i te māʻa o te rāʻau ora. Qui est dans le paradis de Dieu. I roto i te parataito o te Atua. Est-ce que vous allez continuer à venir à l'église tandis, tāmau noa tātou i te Atua, tandis que le cœur reste froid ? I roto i terā ʻāʻau, i roto i te toʻetoʻe. C'est ça votre désir ? Tandis que Dieu, présentement, là, Te Atua i teie taime. Dieu dit, tu peux rentrer chez toi libéré. Nehenehe ʻoe, nehenehe te Atua e parau e haere, ʻua faʻatiʻamāhia ʻoe. En me laissant rentrer dans ton cœur. ʻIa vaiiho tātou i te Atua i te tomo mai i roto i tō tātou. En me laissant t'aimer. ʻIa nehenehe vaiiho, ʻia nehenehe ʻoe ʻia here mai ia. Quel est votre choix ? E aha tā ʻoe māʻiti? Ça peut changer ce soir. Nehenehe tātou e taui i teie pō. Pour ceux qui n'ont jamais goûté cet amour, vous pouvez dire, Jésus, ça y est, rentre dans ma vie. Rātou tei ʻore i tāmata i terā here, parau ia Ietu, ʻa tomo mai. Baptise-moi de ton amour. Pāpetito ʻoe iāʻu i terā here nō ʻō mai iāʻu. Pour ceux qui ont eu cet amour avant, mais c'est parti. Terā rātou tei fāriʻi i terā here ʻua haere ra. Vous pouvez dire à Jésus, posez votre main sur moi. E parau tātou ia Ietu, ʻa tuʻu mai tō ʻoe rima i niʻa iāʻu. Fais revenir cet amour. ʻIa faʻahoʻi mai ā terā here i roto iāʻu. Afin que je puisse goûter ton amour encore. ʻIa nehenehe au ʻia tāmata i terā here. Tomber amoureux. ʻIa here faʻahou ā vau. Redémarrer à zéro. ʻIa nehenehe ʻia ʻōmua faʻahou ā. Car il y a un paradis à gagner. Nō te mea tē vai ra te parataito nō tātou. Il y a un enfer à éviter. E ʻia nehenehe ʻia ʻore tātou i haere i hāte. Nous allons entendre un chant. Faʻaroʻo mai tātou i te tahi hīmene. Et là que nous allons entendre ce chant, Faʻaroʻo noa ai tātou i te hīmene. Si vraiment c'est votre désir, vous pouvez vous mettre debout et on va prier pour vous. Mai te peu e hiaʻai rahi nō ʻoutou, nehenehe ʻoutou e tiʻa noa mai. Thank you. Quand je parlerai les langues des hommes et celles des anges, quand j'aurai toute la foi pour transporter les montagnes, si je n'ai pas l'amour, je ne suis rien. Si je n'ai pas l'amour, cela ne me sert à rien. Amen. L'amour est plein de bonté. Il ne soupçonne pas le mal. Yes. L'amour est serviable. Yes, yes. Il ne s'enfle pas d'orgueil. L'amour pardonne tout. L'amour supporte tout. L'amour est plein de patience. L'amour ne finit jamais. Je pourrais donner tous mes biens aux affamés de la terre, ou même donner mon corps pour être brûlé vivant. Oh, si je n'ai pas l'amour, je ne suis rien. Oh, si je n'ai pas l'amour, cela ne me sert à rien. Quand j'aurai la connaissance de la science et de tous les mystères, quand je donnerai des messages reçus du Seigneur Dieu éternel, oh, si je n'ai pas l'amour, je ne suis rien. Si je n'ai pas l'amour, cela ne me sert à rien. L'amour est plein de bonté, il ne cherche pas son intérêt, il ne fait rien de malhonnête. L'amour n'est pas envieux. Il n'entretient pas de rancune. Il ne tient pas compte du mal. Qui aime garde en toutes circonstances l'espérance, la patience et la foi. Ah, Car trois choses demeurent, la foi, l'espérance, l'amour. Mais la plus grande des choses, c'est l'amour. Alors trois choses demeurent, la foi, l'espérance, l'amour. Mais la plus grande des choses, c'est l'amour. Mais la plus grande des choses, c'est l'amour. Amen. Thank you. Merci, ma sœur. Et Dieu est amour, c'est pas vrai ? E aroha te Atua. Hors de Dieu, il n'y a pas d'amour. I rāpae aʻe i te Atua, ʻaita e aroha. S'il y a quelqu'un qui veut dire, Pasteur, j'aimerais que tu pries pour moi ce soir. Tē vai ānei ra ʻo tē hinaʻaro ra i te parau ra e ʻorometua. Parce que je veux recevoir cet amour. Nō te mea hinaʻaro vau ʻia fāriʻi i terā here. J'ai essayé l'amour dehors, dans le monde. ʻUa tāmata vau i terā aroha, terā here i rāpae i teie nei ao. J'ai essayé de trouver quelque chose ici à l'église. ʻUa tāmata vau i te ʻimi i te tahi faʻanahoraʻa. Et là, je comprends, c'est seulement Jésus qui peut me remplir de cet amour. E i reira vau i te māramarama, ʻo te Atua, ʻo Ietu anaʻe tē nehenehe e hōroʻa. Ceux qui ont perdu leur premier amour. ʻO rātou tei ʻere i terā aroha mātāmua. Là, c'est le moment de lever la main. Tous ceux qui veulent la prière, vous voulez lever la main, s'il vous plaît ? ʻAmo mai tātou i tō tātou rima. Praise God. On va se mettre à genoux pour ceux qui peuvent. ʻOutou e nehenehe e tūturi mai, tūturi tātou. Et nous allons prier ensemble. Notre bon et tendre Père céleste, nous t'adressons en tant que bon et tendre Père céleste, car il n'y a personne comme toi. Il n'y a personne comme ton Fils Jésus. Personne comme ton Esprit Saint. Nous voulons confesser que nous n'avons pas proclamé ta bonté comme on devrait, ton amour comme on devrait. Nous n'avons pas exalté ton beau nom, ce nom si merveilleux de Jésus, comme on devrait le faire. Car c'est vrai, il n'y a personne comme Jésus. Aie pitié de nous, que nous ne connaissons pas ce Jésus comme nous devrons le connaître. Et à cause de ça, nous sommes tellement focalisés sur les choses de ce monde. Parce que nous n'avons pas connu ton nom. Nous ne t'avons pas connu. Et pour cela, nous sommes tellement troublés de ces choses que ce monde peut nous offrir. Parce que nous ne connaissons pas l'amour de Dieu encore. Pitié. Et pour ceux qui ont connu, Seigneur, mais peut-être on a perdu ce premier amour, aie pitié de nous. Quelque chose est venu nous séparer de ton amour. Peut-être c'est notre orgueil, notre moi, notre jalousie, la haine peut-être pour certains, mais le plaisir de ce monde pour les autres, l'amour pour l'argent peut-être, ou bien des autres trucs encore, le péché. Aie pitié, Seigneur. On ne veut pas sortir de cette église sans que tu ne nous relèves pas toi-même sans que tu ne nous pardonnes pas, sans la vraie repentance. C'est-à-dire de se tourner contre le péché, contre le moi, et de se tourner vers toi et ton amour. Seigneur, il y a ceux qui sont là, peut-être ils ont écouté, mais ils n'ont pas compris encore. Je les remets entre tes mains. Que ton Esprit Saint nous ouvre les yeux. Que ton Esprit Saint nous donne l'esprit du discernement, la sagesse, afin qu'on puisse discerner que sans ton amour, la vie elle-même, ça ne sert à rien. Aide-nous à goûter cet amour ce soir. Aide-nous à goûter cet amour avant que ce sera trop tard. Afin que de retour, nous puissions vivre cet amour de Dieu vis-à-vis de toi et les autres. Que nous puissions répandre cet amour dans notre relation avec toi, en t'aimant de retour, de tout notre cœur, de toute notre âme, de toute notre affection. Nous puissions vivre cet amour en te glorifiant dans tout ce que nous faisons, dans notre pensée, dans ce qu'on mange, dans ce qu'on boit, dans ce qu'on écoute, dans ce qu'on regarde, dans ce qu'on se vêtit, nos vêtements, dans tout ce que nous faisons. Que le monde puisse voir que nous sommes fous de toi. Et que cet amour aussi soit répandu à travers cette vie de consécration, en partageant, que le monde puisse voir cet amour parce que nous irons vers ce monde pour leur partager de cet amour. Partager Jésus. Fais ce miracle afin que le monde tahitien et la Polynésie française puissent nous connaître étant que ce peuple d'amour, parce que nous avons connu ce Dieu d'amour. Bénis chacun d'entre nous là que nous rentrons. Et s'il y a quelqu'un, Seigneur, qui se rebelle au fond de leur cœur, qui pense qu'il peut trouver quelque chose hors de ton amour, aie pitié, fais un miracle. Au nom de Jésus. Amen.